Talanoa manu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia fo'i i puao. E sau malu e faasusu i lau o laau. Sasala le puga laau matala uao. E tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe luga o le moso oi pula. Le laga ali ua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Ia. Malo, malo le folau manuia Samoa, malo le soifua manuia. Ia ua maua foi lenei aso fou ua faaopoopo i lou soifua ma lou ola. Ia ua mafai foi ona tatou taitai mai e lo tatou Matai, ioe, le Creator o le lagi ma le lalolagi ma mea uma o lo o tumu ai. O lea foi la ua vaavaai atu sulu o le tino ma matamata atu, maua foi lenei feiloaiga matagofie, ese mai le aso ananafi, o le vevesi o le weekend na uma atu nei, ia a taitai mai outou i le aso, ioe, i le aso Gafua, aso ananafi, aso Lua, o le aso Lua lenei, o le aso Lulu lenei i nisi vaega o le lalolagi. Ia manatu e tofu lava le aso ia, ma ona uiga, o aga, o ona faamanuiaga, ia, e oo mai ia i tatou. Ioe, e ese foi mea na feagai ma tatou i le aso ananafi. O lena foi vaiaso, ia ua alu atu, ua tea atu foi le faanenefu, o a foi ni mea mananaia, o ni mea lelei, o ni mea matagofie sa feagai ma tatou i lena vaiaso. Ioe, e pei lava o le puaolele ua alu ese atu, ua mou atu ma tatou, lea ua tatou i le aso fia nei, aso 29 o le masina lona tolu o lenei tausaga, ia po o le aso le masina, lea o le a agai atu tatou i le masina lona fa, Aperila, ia e tele lava mea, ioe, na tutupu i lena foi vaiaso, ia na uma atu, ua tea, na tutupu i le masina lea o le a oo mai, o le masina o Aperila. Ioe, o lona uiga, ia toe 2 toe 3 nai aso, ia ona tatou aulia loa lea o le masina fou, Aperila, Me, Iuni, Ianuari, Fepuari, Mati, Aperila, masina lona fa, ioe, Ianuari, Fepuari, Mati, Aperila. Ia, e i ai mea mananaia, e i ai mea e mafai ona tatou taua o mea faasolopito, o tala faasolopito o le tatou atunuu o le Malo Tutoatasi. A fua atu i le aso 9, le aso 9 o le masina lenei o Aperila, vaai ese le vave. Lea ua te i ua tatou toe oo i le isi Aperila, e le i taitai ona uma ona galo, e le i galo i mafaufauga le faiga palota tele a le tatou atunuu, ioe, na vevesi ai Samoa i le fia. Lea o le a amata atu, lea e atoa i le masina fou Aperila i le aso 9, e atoa lelei i ai le tausaga talu ona vavao lo tatou atunuu i le faiga palota na faia i le aso 9 o le masina lea o le a oo mai. Toe fia nai aso? Toe 2, ioe, 29, 30, fia aso o le masina lenei? 30 pe 31? Ia o lena, ioe. Lea e lau pine lea, se taimi ona agai atu foi lea o lau talanoa, ou te taumafai ou te aware ina e manatua ai le uo ma le paaga i lenei vaiaso, ia ona tuuese loa lea. E manatua ai pea le uo o se paaga, ia o se tama fanau o lo tatou atunuu. E tele lava ni tala e fai i ai i le tatou polokalame i le aso lenei, ia ma faaauau ai le tatou polokalame e pei o tatou mataupu masani ona tatou talanoa i ai. Ia, o le i amataina foi la le tatou tautua ma le auaunaga e pei ona masani ai aso taitasi o le vaiaso, ia e le mafai lava ona laaloa le auaunaga, ia le siufofoga o le taeao fou i ona faiga masani. E ao lava ona o tatou mua mea i Matautusa, ia ma tatou faamua, ioe, i lo tatou Matai Sili, ia ona tele ai lava lea o tatou tala. Ioe, pulu salalau ai lava lea o le tatou alu i lenei aso atoa, a ua maea, ioe, ona ave mea i le mea e tatau ona ave muamua i ai. Ioe, ou te le toe tau faamatala atu, e le toe tau faailoa atu ia te oe, ioe, o lena ua e silafia ma ua tatou iloa uma le mea e faamuamua i le tagata ua talitonu e i ai le mea e tau o le a? O le Atua. So o se tagata talitonu lava, ioe, so se, e ese le mea o le tagata e iloa, ese le mea e tau o le tagata talitonu. E ese foi le mea e tau o le iloa, ese le mea e tau o le iloa lelei. Ioe, ia manino ia nai vaega ia. E ese le mea e tau o le talitonu, e ese le mea e tau o le talitonu atoatoa. Lea la e faapea ai ona afua faapea le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou. Aisea? Se o tatou o tagata talitonu. Ae le faapea la e tau o tatou o tagata talitonu, ioe, i le mea e talitonu i ai, ona matua atoatoa ai lea o tatou tagata, ioe, e faitau eseese lo tatou atunuu. Ioe, e ese foi le faamasino mai a le tagata, ioe, e ese foi lana vaai i le tatou tautua ma le auaunaga, e ese le faamasino mai a le tagata. Manatua, ou te manatua le tala foi lele, e le mamalu se perofeta i lona nuu. So o se mea e te nofo ai e te fiu, ioe, e te savali atu ua iloa lelei oe e tagata, ioe. A o nai tagata e pei e fou le vaai ia te oe ma au, ia e latou te le malamalama, ioe. A o i ina la, e i ai le mea foi lele, le upu papalagi, e pei tau lena o le upu e talafeagai mo le contaminate. E malie le upu lena aemaise totonu o se fasi potoi eleele. E iloa loa se fasi eleele faapena po o se palapala ua masaa i ai se suauu po o le a se mea, o le tala sali ese, e sali eseese lava leaga ua contaminate, ua leaga, ua suaua, e lona uiga e ono sosolo atu le contamination lea ma contaminate atoa ai lea ogaeleele ma lea ogapalapala pe a le sali esea. Samoa, ou te faatalofa atu ia te oe i lenei vaega o le tatou tautua ma le auaunaga, ae tatou te le i agai atu i le tatou pese lotu ia ma se tatalo puupuu e amata ai le tautua, ae pei o nai upu amata na e amata ai ia le tatou tautua, o le mala, po o le mala e sosolo, ioe, o le mala e sosolo atu, po o le faamai pipisi e pisia ai tagata, ioe, pei e faapena ona tau amatamata atu lau tautua mo oe i lenei aso, ina ia mafai ona maua se... E tele lava lau tautua mo oe Samoa i le mea tau o le faleaoga. Not so much o le building, but o le faleaoga tatou te aooga ai every single minute, every single day. Ioe, o le soifua ma le olaga. Tatou te aooga i aso uma o le soifua. E oo lava i lou talanoa, o lau faatalofa, o lau tilotilo mai o le tagata ia te oe, ou tilotilo atu, ioe, e te pai atu ma le pai mai, e aoaoina ai tatou. Taua ia o lea mataupu ou te talanoa soo, ioe, pe te alu i mea e tumutumu ai tagata, pe te alu i, ioe, o le a, pe na o oulua toatolu, toafa, pe na o oe foi, e aoaoina au i le oo mai ma le agi mai o le savili, ioe, ma aumaia le malu i lou tino, ma ia aumaia, ioe, pe na o au foi, ou te tu i le mea le mutinitini o le la, ou te lagona le vevela o le la i lou tumuai. Fai mai la le faleaoga o le natura, vaai se paolo e te mei ai, o le a e faalogo atu lava o le a e mu i le la ae tutu lava i le la. Ioe. O mea o faleaoga uma nei, tatou te aooga ai i aso uma, ioe, o le soifuaga ma le ola lenei. E le mafai ona a mu mai le la, a sau se timuga ae vaai atu le tagata o la e ta te sau ma lota suki e alu atu faatimu i fafo. E i ai le mea o tupu ia te ita, e i ai le mea a le mai lota mafaufau, ioe, ia po ua faavalevalea, ioe, pei e faapena ia le mea mo i tatou i aso uma lava e aoaoina ai lou soifua ma lou ola ma lou tagata. E oo foi la pe a talanoa i se tagata, a talanoa mai foi le tagata ia te oe, don't just, talk. Ave i ai taliga, ave i ai pupula sao i mata, ioe, ma matau, ma matau le talanoa mai. Aua e te muamua e vave lau talanoa, ae matau le talanoa mai a le tagata ia te oe. Ioe. E aoaoina ai tatou i aso uma. Tatou o i le Atua e amata ai le tatou auaunaga, ioe, o lenei aso. Fai se tatou pese. Faafetai i le Atua, faafetai le Tama, faafetai le Alo, faafetai le Agaga Paia. Ioe. Ou te fia iloa pe o le a le mea na faaigoa ai au e lou tina i le igoa lea, faafetai. Ioe. A o lea o le a tatou amata ai le tatou i le pese lea, na amata ai loa lea ma amata ai le tatou mafutaga talanoa, mafutaga talanoa. Pe tasi sina igoa pei e manaia lou faaigoaina o le tatou o lau tautua mo oe o le mafutaga talanoa. Ioe. O le fasa le vale ae taunuu, ia talia nai au fasafasaga ou te fasafasa atu ai ia te oe i lenei aso. Ae, ioe, o le a faapena foi ona ou taumafai e puepue sau foi talanoa, ioe, o lau talanoa, o au comments e fai mai luga i i, o lona uiga, ou te faitau ai, ou te iloa ai le mafaufau o lo o ia te oe. E mafai foi la ona faleaoga ai au, ioe, e mafai ona ou aoga ai. Ma e i ai le manatu o le tatou, o lou talanoa mai ma ou talanoa atu, e mafai ona aoaoina faatasi uma ai i tatou ina ua 31 minute afa le itula e 3, o le itula e 4, o le tatou polokalame masani, ioe, talanoaga, ia, ma le failautusi o le foi o le tatou Vaega Faaupufai po o le Aiga Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, i le itula e 4 la, e pei o le aso Lua lena i vaiaso taitasi uma lava. Pese se tatou pese, ia ona amata ai lea o le tatalo. Usi mai lau faafofoga. Se pese mai le tatou lotu. Ia, aua e te toe alu ese ae pese faatasi mai. Faafetai le Atua lo matou Tama. Faafetai lou alofa ma lou agalelei faasoa i lo matou ola. A o matou avatu lou viiga, o oe o le Tama, o le Alo, o le Agaga Paia. Faafetai i lou agalelei faifaipea i lo matou ola. Faamanuia mai se tautua o le a faia i lenei aso. Faamanaina le faafofoga ma le faalogo o ou tagata. Faamagalo foi lou tagata a o faia le tautua o lenei aso. Iu atu mea uma ia te oe, ma viia ai lau afio, ae aua lava o matou tagata. Tatou ma oe, ma faamanuia mai i lenei aso. Lou suafa Iesu o le valaau ai. Amene. Ia, manaia viiga o le Atua, ia, e pei ona amata ai le tatou tautua ma le auaunaga, ia, o lenei foi afiafi aoauli lea ua vaai atu toe 16, 26 minute, ia, ona ta lea o le itula e 4 i le afiafi. Pei ona ou fai atu, ta le itula e 4, ia, o le taimi lena e oo mai ai le tatou Malo, ia, le fetalaiga ia Vaa Aoao Lofipo, pei o le Malo lena a le tatou polokalame i aso vaiaso taitasi, i aso Lua uma, ia, ona te aumaia foi se update, ia, i totonu o le lio o le Vaega Faaupufai, ia, a o ni mea foi o lo o tutupu i le tatou atunuu. Ou te faatalofa atu ia te oe Samoa i le suafa manumalo, ioe, o pei ona ou tapenaina atu ai le tatalo, ia, ma se pese tatou te pepese faatasi ai. Ioe, se le o le paulua o le leo, pe leo lelei po o le a le ituaiga leo, o le mea taua, ioe, ona o tatou iloa faafoi le viiga i lo tatou Matai. Atonu e fai o au e le masani ona uia lea ona o le pine lea tou te tilotilo mai ai. O le weekend atoa na pisi ai le tatou auaunaga, ioe, e le i faataunuuina tatou polokalame masani i le aso Toonai. Ioe, pei o le tatou polokalame foi lele e mapu mai i fale nei, ia, ona sa i ai uma i matou i le maliu o si a matou uo lea, paaga, ioe, o lona suafa e suafa matai mai ia Loli, o lona suafa matai mai le afioaga o Vaipua i Savaii. O Loli Peniamina, ia e le toe tau faamatalaina ua alu lena masina atoa o faamatalaina, peitai, ia ua lilo atu le vaai, ua mou atu, ua le toe pau lava lea, ioe, si ana pine lea mo lenei vaiaso, ia ona aveese foi lea, ae ou te manatua ai ia lana tautua ma lana auaunaga i le community a Samoa. E toatele o outou ia e faalogologo mai, e le masani, latou te le iloa i le tagata lea, ae o au, e leai sau taleni. Ioe, o le meaalofa ma le taleni na avea ia Loli, o le mea tau tusiata, and he is a musician. O le tagata musika, o le tagata tusipese, o le tagata tā piano. Ae ala la ona taua le tama lea i lea foi ia te au, e pau le taleni ia te au, o le lelei o lau faalogo. Ioe, lelei o lau faalogo aemaise le mea tau musika. Tasi lava lau faalogo i le tagata ou iloa lona leo, ou te iloa, ioe. O le tama lea, na ou momoo lava o au o se milionea ou te tago ou te taumafai ou te avea le tama lea i fea, i Hollywood, i mea o faili tetele foi ia a tagata e fai show. O Peniamina o le ituaiga tagata e toatele le au kākā faili. Ke oso atu i i lua fetaui ma le tā faili. Ioe, e tele foi le aufaipese lotu. Ae na molimau uma e oo foi ia Jerome Grey, sa i ai le aso ua vave alu ese ona sa i ai lona faamoemoe. Tasi lea poutu le... Ioe, o Peniamina la, o le ituaiga tagata foi lele e mafai ona ta i totonu o ituaiga show pei o le show a Elton John, pei o le show a Michael Jackson, pei o le show, ioe, a tagata tetele i le atunuu nei, e suti i ai le meaalofa a le tama lea, ioe, le tagata lea. E pei ona ou fai atu, a na faapea o au o se tagata o se milionea ou te mafai ona ou avea Peniamina i totonu o ituaiga group tetele ia, ou te matou talitonu i le mea e ala ai ona taua le tagata lenei i le community a Samoa. A o le e matautia, e oo foi la i ituaiga tagata lea, e mataulia foi la pei la a alu atu nei Elvis, ia pe alu atu le ituaiga tagata pese foi lele e le mafai, e alu atu ona tufa lea o ana notes i le faili. Ituaiga tagata la lea, lea e i ai le tama lea o Peniamina. Ioe, ituaiga show tetele faapena, e ta i nota ia, ioe, pe fuluka foi po o le a le ituaiga ta e ta ai. A oo foi la i pese lotu outou ia e faafofoga, i le ituaiga level lava lea ona o Namulauulu Paul Pouesi, ua maua lona faailoga fomai, doctor. Ioe, o Peni e le i oo i le doctor, e le i maua, a o galuega ioe, na te faia i le mea tau musika, ukulele, kitaura, o le a le ituaiga instrument e tuu i lea tagata, e matua, ioe. Ae pei o siana, o le okeni, o le piano lava le mea, ioe, e malosi i ai le alii. O le uiga la lena o lau tala, e lelei lau faalogo, tele tagata fai faili i Samoa, Niu Sila ma Ausetalia, le tatou atunuu o Samoa, e le tau ai lau faalogo. Ioe. Aisea? Leaga e lelei lelei lava le ta o le isi tagata e le faili, ae avatu loa la ituaiga tagata pese tetele o le lalolagi foi ia e alu atu e tufa atu notes i lana... Ia e te mataulia foi la notes na, e ese foi le vaai a le note a le tagata ta i le pese lotu, ese foi. O Loli la, o le ituaiga tagata la ia, o le ituaiga tagata o ituaiga show tetele faapena. Ioe. Po o a ituaiga show tetele e te vaai mai i le TV i inei i Amerika, a faapea e tuu i totonu o le show a Michael Jackson ia Peni, na outou talitonu lea i lau tala lea e fai atu. Ioe, o le ituaiga tagata. E tele tagata tā piano o Samoa, e le mafai e oo loa i totonu faapea. A palasi foi la i totonu o le falesa, le fale o le Atua, ioe, le maota o le Atua, lea na molimau uma i ai le aufaigaluega. Ou te le iloa lava se isi, Niu Sila, Ausetalia, Samoa, e o faatasi ma le taulealea lea i lana meaalofa. O le a lana meaalofa? So se pe te faalogo, a e faalogo foi la i pese lotu, e i ai lava le ituaiga feel in lena e te faalogo i ai i pese, pei foi o le Commodores, pe faalogo i pese a Lionel Richie. E i ai ituaiga feel in lena e te faalogo i ai i totonu o ana pese, e te faalogo i ai i totonu o ana pese lotu. e pei e nofo le alii ma faaopoopo i ai, fill in ia notes o le notes lava ia, po o le a le notes e tuu atu ia Loli, e sau atoa le note e atoa, ae i ai ma lana fill in e tuu i ai i totonu, mea na e unique i ai le taleni a le tama lea. Ioe, le meaalofa a Peniamina. Na ou sau lava na ma talanoa a o soifua, ou fai atu, uso, e te iloa, ana tele ni au, ana o au se tagata foi lele matua tele, ou te taumafai lava ou te alu e sue se faili po o le a se ni show tetele a le atunuu o Amerika e tuu e faaaoga i ai lau meaalofa. Aisea? O le meaalofa a le taulealea lea. So o se pau mai i pese o le lotu, pau atu i so o se band, po o le a le band tetele e tuu i ai, e pao mai e te faalogo atu ai i ai le ituaiga mea lena e seasea maua. Ia, o lena, pei ua ou faamatala o le pine lea ou te... Alu ai la le aso Faraile, aso Toonai, aso Sa, aso Mananafi. Ioe, na tautua ai le tatou leitio. Ioe, ou te le i popole, ou te le i, ioe, atonu o faapea mai nisi o le auaunaga nei, sole, a o lau tala ia te outou, o lau ofo lea na fai i lona faletua. Ioe, vaai, ina ua uma ona ma o e ave le sii, e ave sii e tauala, e leai se auala, pau lava lea o le auala na ave ai le sii, o le faigauo. Na uma loa, ia ona ou fai loa lea i ai, o le a fai meaalofa atu le tatou auaunaga nei a le leitio, ioe, na te faalauiloaina ia le aso o si a matou uo. Ioe. I lea la na tautua ai mai lava i le taimi e amata ai le faigalotu i le Aso Sa, Aso Toonai, Aso Sa ma le Aso Gafua, ananafi. Uma lelei. Ina ua uma la le aso o si a matou uo, ioe, ua taape mai, na ou sau fiafia lava ma lou mautinoa, faafetai i le Atua, ua i ai se sao o le siufofoga o le taeao fou i le tama fanau a Samoa. Ioe, ou te le i tilotilo lava i se isi itu po o le a se mea, a ua ai ma inu ua lava lena ma totoe. Se isi mea, ae o lau tala e ala foi la, le isi la lea mea na ou, atonu o faafogafoga mai le faletua o Loli. O au foi la le tagata ou te iloa faatoa, na tuu ou te talanoa ai i le taimi lea o, ae i ai poloketi tetele na ou faaaogaina ai Loli. O le poloketi muamua o le koniseti a lou niece, ioe, na sau i inei i le, ioe. Pau lea o le koniseti e faalogologo mai ai le auvaega ia na i ai i totonu, e oo i le taimi o practice, totogi. 400 every time na practice ai, $400. Ioe. I did it out of my pocket. Aisea? O lou mafaufauga, e tatau ona siitia ia tagata, alo o le tatou atunuu. E tatau foi ona vaai faapea, e tele lava mea ou te faia, e fai, e fai mai lava mea, se ua taugata tele. Taugata tele. Ou fai atu, e faapefea? A tatou o i faili a papalagi, ae sole, se le faapea mai, pau lava le tala a le papalagi e faapea mai, either you pay it or not. A e talia lelei, ae leai. A o tatou, o le faamoemoe foi o ia ituaiga tagata, o le tatou atunuu, o le latou lea, o le latou living lea, o le a? O le latou meaalofa. A o tatou Samoa, e oo loa ina saili mea faapea e fai mai, ai, se DJ matua taugata tele. Ioe. E faapefea ona iloa e le lalolagi tama fanau a le tatou atunuu? Ua maliu la Loli, a o lea la e faafogafoga mai tagata ia e naute iloa le mea lea ou te talanoa atu ai. Ioe. Tele ia o mea tetele na ou faia i inei, ioe, na ou faaaogaina ai la le uso lea. Ioe. Ou te le i, o le concert a lou niece na sau nei, i le savali mai le 20 tausaga talu ai. E faapena lona faiga, ona o le faigata o taimi faigaluega o latou na tata i le faili, na ou totogia ai hours e practice ai. Ioe, e ese le totogi o le taimi na fai ai le koniseti itself, ae na totogi le taimi o practice. Tiga na leai ni ata tupe, a o lou mafaufauga, a ta treat faapea alo o le atunuu, o le, ia siitia foi lo latou tulaga, ia sii foi lo latou tulaga, ae le solomua ia tatou i o e Elioti. Faalogologo mai latou, latou na aafia pei o le taimi na sau ai i inei, toatele le au, ua ou le manatua, project tetele na na fai i inei, na faaaogaina ai le taulealea nei, ae leai ma sana tau na aumaia ia te au. E le na te le, e na te le aumaia se tau. Ioe, ou te fiu lava ou te fai atu i ai, o le a la le, se o le mea e faapena. Ioe, e pei e manaia i le isi taimi, ae tau le manaia foi i le isi taimi. Ia leaga e avatu la le tau, ia ta te le iloa la pe o malie ia le tau pe leai. E ui o lea, ua alu ia loli, ae fai mai le upu, sau e alu, ae tuua ou aoga, e tuua ou aoga e faleaoga ai le aufaifaili, e faleaoga ai le aufaipeselotu. Ioe, alu oe e alu, e alu i le lagi po o fea lou valaauina, a o ou aoga na e i ai i le olaga nei, tuu e faleaoga ai le aualii faifaili, tuu e faleaoga ai le aufaipese, ioe, faipese lotu, tuu e faleaoga ai au, tuu e faleaoga ai oe ma faleaoga uma ai tatou. Ae alu oe e te le o toe aoga, lena ua leai se ola. A o ou aoga a o i ai i le ola nei, tuu laia o au aoga na e faleaoga ai matou. E pei e manaia e faauma atu ai faapena lau tala, ia toe faatofa atu foi i le uso. O le vaega lea o le polokalame, a o i ai foi, e le i maua sou taimi ou te talanoa atu ai a o talu ona maliu le Sui Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, le Afioga ia Vaele Vaele Paiaaua, lea na maliu i le vaiaso talu ai. Lea la faatoa maua sou avanoa i luga i i. Talofa e foi i lea auauna, ua papai ai le valaau a le Atua. A o le mea sili ona faigata, o ituaiga maliu faapea, pei foi la o le alii o loli, e lelei lava le tagata foi ua leva ona mai, ioe, ua leva ona mai. A o le ituaiga maliu foi lele na talanoa nei lava i le telefoni, vaai nei atu lava i luga o le TV, ae ta te i lava i le isi sekone i luma atu fai mai ua maliu. O ituaiga taimi faigata ia. A o i latou foi ia pei o... Talofa e, talofa e, soli se tama, ua leva, ua lelei foi ua malolo ua leva ona mai. Ioe, e pei e o lava, au ota malamalama, ua leva ona feagai ma mai. A o le ituaiga gasegase, o le ituaiga maliu la le te i lava ua alu, ai sole, se e ese le faagalugata, ese le faigata. E pei foi la o si Sui Minisita lea, ae leaga o lea faatoa maua lou avanoa ou te sau i luga nei e faamatala atu foi ou lagona ina ua ou maua. Tasi lea tagata, ou te le iloa po o le a le mea na ave i ai lou mafaufau ia Vaele. So se taimi lava, he's a very humble man. I never met him. Never, never did. Ou te le i, ou te le i, a o lana tautala, o ona foliga, e tau mai e tau, he's a humble guy, he's a humble man. Ioe, o lana tau, te i lava ua ave i lou mafaufauga i le taimi faatoa tulai mai ia. So se taimi lava e tautala ai le sui lea, ou te fiafia ou te faalogologo i ai, seia oo foi la ina ua aumai e fai o ia o le taitai o le Komiti o Tupe o le Faigamalo a Samoa. Fai mai le tala a se tasi o au uo o le alii o Faleomavaega, o le alii lea ma Tuilaepa, o laua na sue i ai le taitaiga o le Komiti o Tupe a le Palemene o Samoa, ae manumalo ai la ia Paiaua, ia si uso lea si Sui Minisita lea ua maliu, o ai foi, Vaele po o Vaele. O le uiga o lau tala, e le masani ona ou, ou te le i fetau, ou te le i feiloai ai, a ua lava ma totoe lau faalogologo ma lau matamata i lana tautala, o ana upu, o lona leo, o lana tone, o mea uma, mea ia na ou aoga ai i lea foi tagata. Ae ua le iloa po o le mea na draw ai lou attention i le tamaloa lea, ae ua ou te i lava i le sau o le tala ua maliu. Ua ou te i lava i le sau o le tala. Ia leaga na maliu i le vaiaso lea, a o lea faatoa maua lou avanoa i luga o le leitio e faamatala ai ou lagona i lea foi tama fanau o le atunuu. Maliu faafuasei lava, leai se mai, leai se mea, e le i fasiotia foi e se tagata. Ioe. Ae o mea ia o le soifua ma le olaga, ta te te i ai ina ua tagata aoga. Tagata aoga, o tagata ua tusilima i ai le itumalo, ua ave i ai faamanuiaga a aiga, ua ave i ai faamanuiaga a itumalo, ua o i luma ua fai ma sui o le Palemene ua faamanuia i ai le atunuu. Ua ave aua nei. O le mea lea e ofoofogia ai le Atua e talitonu i ai tatou. E pule le Atua i lana taimi e aumai, e pule le taimi le Atua i lana taimi e toe faafoi ai lana tagata. O tatou, ioe, e maofa tatou i ona taimi. Aisea? Leaga e le tutusa le taimi o oe ma au ma le taimi a le Atua na faia oe ma lou taimi. O le taimi o oe ma le taimi o au, e surround, e faapea ai le taimi a le Atua. E uu faapea, e afifi e le taimi a le Atua, oe le tagata ma au ma lou taimi. E i ai o ta taimi. Ioe, e fua oe ma au i le taimi faale-tagata soifua. A o le Atua e ou lona taimi, e le iloa e oe ma au le Atua ma lona taimi. E afifi faapea e le Atua oe ma au i lona taimi. O le taimi a le Atua e i fafo atu ma le taimi a oe ma au. E i fafo le taimi a le Atua. Le uiga la lena o lau tala, ina ua maliu le uso lea, ioe, faateia uma lava tatou. E le o toe te i nei i le taimi nei nisi ua pei o lea ua alu le vaiaso, ae leaga o lea faatoa maua lou avanoa i le leitio. Lea lena, ioe. Ae o le o tua o lau talanoa i le mea lea, o tagata aoga, aoga i aiga, aoga i nuu, aoga, ioe. Ia ona tupu ai lea o mafaufauga foi ia, se ai ana ave tagata faasoesa ma le au le aoga ia e ave o ai o sili, ae o le a ave le taimi, a lea ou te fai atu, taimi a le Atua e le pule ai oe ma au, e i fafo, e i fafo mai taimi lea a taua, taimi lea a oe ma au le atunuu e, e gata i i lo ta iloa, e gata i i lo ta iloa, a o le Atua e ou oe ma au, e na te faapea lona taimi, e i fafo mai o le taimi o taua. Ioe. Ua uma la le taimi tei, ia, ona o lea ua atoa le vaiaso, ae pei o le uiga o le tala, tagata talofa e, o ia lea foi la, lea la e i ai le upu a le atunuu, talofa e ua goto ifo le vaa ma le uta. O le a le uta? Ia lena. Ua alu ifo le vaa ma lana uta, e faasino le uta e refer, e le o le load la, a o le load of blessings, o le load o faamanuiaga ua goto ifo i le sami, e ave e le tagata Samoa i tagata aoga. Ae a o tatou saili so o se tagata e i ai le ola, o le ola ma lona faamoemoe e i ai le aoga. So o se tagata ola lava la, e tatau ona i ai le aoga. A ia ma ona ifo, ma ona, sole sese lau tala, ma ona ae aoga o le tagata. Ioe, ua i ai ni mea e faamaonia ai le sao ma le tonu. Pe la o le taulealea lea, lea la ou fai atu, sau e alu, a o ou aoga Peniamina, tuu e faaaoga ai, tuu e faaaooga ai le aufaifaili e, tuu e faaaooga ai le aufaipese, le au, ioe, le aufaipese e 2, 3 pese, ia, le fia faimea. Ae ave se i faaaooga ai, alu, tea atu oe ua uma lou taimi, fai mai le Atua, ua uma lou taimi, sau, sau, ua uma lou taimi ma le aualii na i lalo i ina, ae sau oe. O le mea la, e alu la ia Peni, alu Paiaaua, pe alu Vaele, a o aoga o tagata ia, o faleaoga. Not so much of buildings, school buildings. E le o le ituaiga faleaoga lena ou te tautala ai pea, ma, ioe, ma ou talanoa ai pea. A o le a? O le aoaoina o i tatou i faamanuiaga na maua e nei tagata ua uma ona tufa atu, ua uma ona faasoa mai. Ioe. O le uiga lena. Fai mai lea o le matai Samoa, talofa e, sau e alu, ae tuua ou aoga. Ua valaau le Atua i lou ola, sau laia e alu, manuia lau faigamalaga, a o ou aoga po o manuia o le Atua na ia te oe, tuu laia, matou te faleaoga ai, matou te aooga ai, ioe, faaaoga i le soifua ma le ola, faaaoga tatau, ae le o le faaaoga soona le, ioe. Ia lena. Vaele, a o maua lou taimi i le faletua o le nofo a alo ma aiga, Tagimaiala, aemaise le faigamalo sa i ai i totonu. Faamalulu atu o lea faatoa maua lou avanoa ou te toe sau ai i luga. Ioe, ua fai si umi o talu ona maliu si sui usufono. Ioe, ae po o le a le umiumi atu, ia ae tau ina fai au ma sui o le tautua ma le auaunaga. Ia, ou te talitonu foi, e le o nofonofo lelei le Tamaitai Palemia, o le Kapeneta, aemaise le na tu ai i tua i le Minisita lea, lea lava ua tautino le Susuga ia Laauli, o lona lima taumatau, o le Sui Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. Talofa e sole, talofa e. Ia alu laia, tuu ane ia Laauli ou aoga e fai ma faleaoga ia Laauli ma le Kapeneta ma le Palemene atoa. O lou toalua, o lou faletua ma lau fanau, lou nofo-a-alo ma lou aiga, alu ae tuu ou aoga e faleaoga ai i latou uma. Ioe. Tuu outou aoga, outou ua maliliu i lenei vaitau, pe na e alu i le faamai, pe na e alu i le a. O le a le ituaiga maliu na e maliu ai, omai e o, ae tuua outou aoga e faleaoga ai matou o lo o feola. Ioe. Fai ma faleaoga ia i matou ni outou aoga. Ioe. O a ni mea e le o faaletonu, na faaletonu a outou soifua, ia tiai i nuu le aina, ae tau o mea aoga, o mea na. Ne i maga maga se tasi sau i luga o le tatou polokalame faapea o ia a maliu na o mea aoga e tumu ai lona olaga. O lea e fai atu le tatou polokalame, e sili la pe a faamagoto ae oe i se mea o lo o e tu ai. Aisea? Leai se isi o tatou e ola i le olaga lenei e oti atu e le i i ai ni ona faaletonu. E faaletonu uma lava tagata uma ma i tatou uma i le soifuaga ma le... Afai ona i ai ni mea aoga, tuu laia, faleaoga ai i matou o lo o feola. I le faamai, o le a ta le tatou pese lea, e momoli atu ai alofaaga. Ioe, ou te talitonu e le i teuina le Afioga i le Sui Minisita o lo o i Samoa, ia, ae na o si alii o Peni ma nisi o tatou tauaiga o uo ma e pele ma e masani, o lea ua teu nai o tatou aiga, ia, ma nai o tatou uo ma paaga, o tama ma tina, o fanau, ioe. Sole, leaga le mea matuitui o le mea o le a? O le oti. Tatou te faalogo atu pei ua le atoatoa. A o le mea manaia, i tua atu o le oti, o lo o i ai le olioli. Ioe, o lo o i ai le fiafia, o lo o i ai le olioli i le Alii. O le a la le taimi e oo mai mea ia ia tatou? Ae afai ua ia tatou le olioli, o le a la le mea e popole ai? O le upu faamafanafana foi nai aiga o Loli Peniamina, si ona uso, o ona tuafafine, si ona toalua, o si a la fanau, si a la fanau fai, o si a la fanau na fananau. Ioe, e le uma upu lelei. Aisea? O tagata aoga, o tagata aoga i le community, o tagata aoga ia Samoa, o tagata aoga i aiga. O le pese lea e momoli atu ai faamaisega ia le faletua o le sui usufono, faletua o Peniamina, o. o alii o nai tamaitai, o nai loomatutua, o nai tinā ua fai i lagi le folauga i lena vaiaso ma le amataga o lenei vaiaso. Ia, ia i latou, ioe, tou te o ma le mautinoa, e le i ai se isi o outou e le i ai sona aoga, se i vagana se pepe fanau ae, ioe, na fanau mai i le lalolagi ma maliu atu ai, e le i oo i faigata ma puapuaga o le olaga. Ioe. A o tatou uma, e le faitauina outou leaga, e le faitauina ni o matou faaletonu, ae faitauina outou aoga. Ioe. O le mea sili lea ona taua, o aoga e aooga ai matou o lo o feola. Faamaise atu ia i tatou ma aiga faanoanoa i le pese lea, ioe, e momoli atu ai alofaaga ma faamaisega a le tatou polokalame, le faletua ia Mona, le faletua o le Sui Minisita Vaele o Nofoaalo, aiga, ia, e faamaise atu le tatou tautua ma le auaunaga ia te outou uma, e le gata ia te oulua, a o i tatou uma o tatou tauaiga o lo o i ai le faanoanoaga, o le matou faamaisega lea e alolofa atu ai le tautua ma le auaunaga. Ia, le pese lena ua tuuina atu, ia, e molimoli atu ai ia nai o matou alofaaga, ia, ia i latou o lo o i ai faanoanoaga i totonu o aiga, ia, ma afioaga, aemaise foi ia si a matou uo pei ona matou i ai pisi ai i le weekend ua mavae atu. E malie sole le olaga, a, e malie le se i tau e malie le olaga lea e te soifua ma ou ola ai. A o ou tautuaina oe Samoa i le tele o aso, 3 weekend, aso o le weekend lea na uma atu lea na vevesi lea na pisi ai uo ma paaga. Manaia ia o le mea na fai ai sauniga, manaia le falesa, le tele o le falesa ua tau le iloa ai. A na fai nei le sauniga o lea tau le pei se sauniga o se tagata o se, ioe, o se faifeau toeaina po o se a, o se tumu. Ioe, e tiga lava le tele o le falesa na faia ai, ia ae pei e faapena. Ae o ananafi, amata ae le aso i le pau o le timuga, ioe, i le Aso Gafua ananafi. Ou faapea, sole, tafefe. Ou fai atu i lau fanau na matou o e pue le mea, a oo nei, faapefea ona matou, e matou te le i o atu ma ni faamalu, matou te o atu ma ni mea ma ni ofu faatimu ma ni mea faapena. Pau lava lou faapea atu i lou toalua, ia, e oo loa i le taimi e ave ai loli e teu, e faapea le louloua ma le timuga, malolo loa ma tatou i i. Peitai, na timu lava i le taimi na uma ai, e oo atu i tai i le mea e teu ai sole, matua la, ioe, la le mea sole. Pei o nai taimi faapea, manaia ia le aso o le uso. A o le uiga o lau tala, faleaoga e tatou te aoga ai, o uiga o tagata. Ioe. O le mea lea ou te fiafia ou te talanoa loa i le tagata, e i ai lau tala, a o faafogafoga mai si au uo faifeau lea, faamalie atu ia te oe le uo, faamalie e galo ia te au lou suafa. Ua uma ona teu le mea, e le se faifeau EFKS le tagata. Ou te le iloa foi po o fea le ekalesia e faifeau ai. Ae afai o e faafofoga mai, alofa mai oe le uso, valaau mai i lau telefoni, valaau mai i lau telefoni. Ioe. E te savali mai ua uma matou omai ma lau fanau, o le a matou omai e tuli mai i inei. Ae la e tagata i fafo faafetaui au i fafo. Ioe, fusi, faatalofa, ma tuu mai le mea i lou lima. A o le faifeau. Ioe. Pau lava le mea na ou faalogo atu i le mea lea, mafanafana le mea i lou lima, o lou mafaufau, o le tupe. Ioe, o le tupe le mea lea ua tuu e le faifeau lea i lou lima. Ioe. Ou fai atu, se malie lou finagalo, e le faapea, e leai, ua ou taua o lau uo, faalua ona ma feiloai ma le tagata. Ioe, faalua foi ona ma talanoa, te i lea ua ma toe feiloai ananafi. Ua matamuli o le faifeau, ae nofo ma tuu mai, na ma finau ai lava lea i fafo i le parking lot. Ae ua tilotilo mai nisi. Ioe, ona ou fai atu loa lea i le faifeau, ua lelei, ua ou talia ina ne i te i ua e faapea o lou le mafaufau. Ioe, fusi. Ua ou sau lava i lau taavale ananafi, e le o lelei lou mafaufau, pe sole ae. Ae faafofoga mai uso, valaau mai. Ta fai sina meaai. Kāuigi skaki. E le au maua ia tagata faapea sole. Ae leai sau mea na faia i le tagata sole. E leai se mea faapea na ou alu faatau i ai sana meaai, po ou te alu, po ou te alu faatietie i le taavale, po ou te alu po o le a se mea na fai. E leai se mea e tasi faapea na ou faia i ai. Ae pei ona ou fai atu, faalua, ioe, o le function a le FAST supporters na fai just before Christmas. O le ma feiloaiga muamua lena. Ae sau foi aumai le tupe ia te au. Ioe. Na ma finau ai foi, a la e tilotilo uma mai lava tagata o le function. Ah. Fai atu sole se kia. O lona lafo, o lona lafo na fai, na, ioe, na fai e le matou faalapotopotoga. Ae sau le tagata toe aumai lana teutusi ia te au. Fai mai e, ioe, na ou le taliaina lea, ae na ou tago loa lea ave i totonu o le matou tupe na sue. Ave e faailoa ai lea. Lea la ua faalua ananafi, pei ua tau faaletonu ai lou mafaufau. Ua faalua ona fai le mea a le tagata lea, a o le faifeau le uso. Ou te le taua le lotu e faifeau ai, ma ou te le o iloa tele foi ia le ekalesia e faifeau ai le uso. Ua faamalulu atu lava ua galo ia au lou suafa, ae valaau mai lau telefoni, 562 388 7785. Lau telefoni lena uso, valaau mai, ioe, ou te fia talanoa lava ia te oe. Se i taui lou agalelei. E faalua mea a le tagata lea na fai ia te au sole. Ou le iloa po o le a lau mea na fai ai. Leai, me se o ta nofo foi faapea e lifi atu i i e ave i fea po o fea. Ou faapea, po o le mea ea, pe i ai se mea i tua atu o le mea lea. Pe i ai se mea i toe i ai ni patua o patatua o nei mea. Ioe. A ua faalua loa ona fai le mea a le tagata lea ia te au. Ou nofo loa ma ou mafaufau, o a fua o mea ia? O le a le faleaoga lea e aumai ia te au? A o le upu lea ou te talanoa soo ai i ai, o le a? Faleaoga. O le a la le faleaoga lea e aumai ia te au o le tagata lea? A o e faafofoga mai, na ua avatu lau numera e le tatau ona avatua faapea lau numera. A o lau tala ia te au, e le misi sau polokalame ia oe. Ioe. Mea ua avatu ai faapea lau telefoni e le tatau ona avatua faapea. Ae a faapea la e sao lau tala e le misi ia te au, o lau telefoni lena ua avatu. Tasi tatou pese lea, faauma atu ai le tatou polokalame. Simula faafofoga. Samoa. lena o le tamaitai o Sua I think I can. Ia, ma le I pese think na I pei ona can. faafofoga mai ai. E vae atu ai foi foe o le tautua ia te oe i lenei aso. Tasi la lea tamaitai, o tamaitai le tonu lea na ou fai atu a faapea o faafogafoga mai, e tatau ona tasi lea tagata na fealuai solo ai se tama o loli i inei i Amerika. Ioe, ia le tamaitai lea i le pese lea, lea na usu atu nei. Na matou o ai i luga i Utah, matou o i San Francisco, ioe, si si loli Peniamina. O ia o lana faaili na, ioe, a o toa 13 tausaga o le tamaitai o Aki. Sa matou i inei i le 1997 pe a. Tasi la lea mea e fagalugata ia te au le uso ma le auaunaga a le alii o Loli Peniamina i le tulaga lea, ia pei o lea ua ou taina atu ai le pese lea e manatua ai, tasi lea tamaitai tele foi se aoga o Loli Peniamina, ia ina ua oo mai i inei i Amerika, ia mo ana faafiafiaga i lona foi vaitaimi faatoa agai mai ai i luga o, ioe, o mea nei o pesepesega. Ia, e manatua foi Samoa e tele lava ina ou talanoa i mea faapolokiki. Ia, a o lea la e faatalitali le tatou Malo, ou te le o iloa o lea ua tea le taimi e tatau ona sau ai, ia ae lelei foi e faatuai mai. Ae pei ua ou manatu e tau vasai laitiiti lava lau talanoa i le polokiki i le aso lenei, ona o nai mataupu taua nei e tatau ona tatou talanoaina mo le soifuaga ma le ola lautele, ioe, o tatou i aso uma. I uiga, mafaufauga o tagata, o le uo e te latalata i ai o aiga, o cousins, o aunties, o uncles, o nei mea uma, e tatau ona tatou aooga ai. Aisea? Leaga e oo lava i tagata e latalata ia te oe tou te fealumi i aso uma o le ola, o tagata sili nei na elia lou pu i le lalolagi lenei. Ioe. Tagata nei e oo lava ne i e manatu, faamalulu atu lava, o le a ou le alu ese ma le upu lea ina ne i te i ua ou taamilo ai, ae fai ma sala i lou loto. E oo lava ia i latou ua taua, e oo lava i le tagata ua taua o le tagata o le faifeau, ona ou toe iloa ai lea, tasi lena, a oo ina tulituliapu oe i le faifeau i le mea e fasioti ai oe, e te matua e oti ai lava. Ioe. Tasi lea faleaoga na ou aoga i le aso ananafi. O le faleaoga matautia lea na ou aoga ai i mea i totonu o aso o si a matou o lea. O le a? O le faifeau na te tulituliapuina le tagata lotu. Ioe. O le faifeau na te, e aunoa ma le iloa e le faifeau, e i ai foi faaletonu so o se tagata soifua ma so o se tagata ola o le lalolagi lenei tatou te ola ai. Vaai lou lima i toe paia ai lou mata. Toe silasila i lou tagata, i lou tuputupuae, ioe, po o le a le ituaiga tulaga. E aua le tulituliapuina le tagata lotu. Ua vaai ma le faanoanoa i tulaga na, ioe, a o lea e maua lou avanoa i luga i inei, leaga e tatau ona tatou aooga uma ai i mea ia. Ioe. Ma ua tulaga ina tulai ina le matagofie, ioe, ua le o au, o le aoao, e le o se faifeau, e pei lava ona ou faailoa soo atu ai i luga o le... Aua tou te faalagiina au o se faifeau, leaga e le o se faifeau. O au o le aoao na fai lau suega, uma ona sue lau suega ma pasi lau suega i Malua, ioe, suega aoao fesoasoani na ou sue ai. Uma foi la ona fai au aoga faleaoga i mea o mataupu tau mataupu silisili. Ioe. Ae na ou alu ese, na ou alu ese ma le lio o le Pulega ma le Matagaluega. Lea la e i ai le leitio lenei ou te talanoa atu ai ia te oe e tusa mo lou silafia. Na ou alu ese i luga o mea ua uma ona toe foia faafitauli ma toe back to normal mea uma. Ae i ai tagata e le i i ai i totonu o le mea lea, ae na tulituliaupuina lou tofi lea, le tofi aoao o au lea e tautala atu. Ioe. A ua uma ona ou faamavae, e le, o lea la ua ou talanoa atu ua leva ona ou fetuunai anapo aisea? Ua leva ona ou mafatia ai. Aisea? E oo lava i mea a le aiga na faia mea a le aiga, ua aapa i ai le faifeau lea, e aveese lou igoa ma le lisi o tagata aoao taua o le aoao. Ae ou te le manao i se mea. Na ala ona 3 aso o le vaiaso o i ai lau fanau ma auauna ai i totonu o mea ia, o le matou sao ma le tama lea. Aisea? Leaga e manatua le agalelei, e manatua le alofa, ma o se uo mamae na ala ai ona ou fesoasoani ai. Na ala ai ona ou nofo i totonu o mea ia, ae le o se tagata e... Se taimi foi, ona ou talanoa lea i le mea lea o le faaaloalo. O le lima lea e te silasila mai i ai, o luma, o le alo, o tua, e tau o le tualima ma le alofilima, o le alo lea o lou lima. Ioe. E sau ai i ina le upu faa-Samoa o le aloalo. A e tago foi e aloalo faapea lou lima, ioe, e sau ai i ina le upu faa-Samoa o le faaaloalo. Ioe. Ae masani la ona ou talanoa i le mea lea o le faleaoga, leaga a ou le fai atua i luga i i se faleaoga, e le mafai foi la ona taofia le mea lea. Ioe. O lea ua ou faailoa atu, e le o au o se faifeau, o au o le aoao fesoasoani a le EFKS. Ua ou alu ese ma le EFKS i totonu o le Amerika nei, ae tapena, o le auaunaga lenei ua uma, ua well established le leitio o le meafaigaluega a le lotu. O le lotu o lea ou te tau toe alu i totonu, ou te toe foi i totonu, ioe, ae i lalo o le UCC, ioe, ua legal mea uma, fai pepa, malamalama uma lava le toatele. Ae i ai lava le tagata lea na te tulitulia au i le mea lea, ioe, taumafai e faaleaga lou igoa i mea ia. Ia, a ua ou toe fetuunai, na ona ou faamaalo atu lava faapea, ona gata ai loa lea i ina. Ae o lau agai la e fai se mea e tatou te aooga ai. Na ou talanoa i le vaiaso lea i le upu e tau o le taufaaleaga. O le a le uiga o lena upu? O le tau, o le uiga o le upu tau o le mea e feagai ma oe. O ou tiute, o ou tofi, o au matafaioi, ua fai ma au, o mea ua fai ma au, o mea ua fai ma oe, o mea e tau ma oe, o mea e tau ma au. Lea na mese anapo e sue foi le isi upu e tau o le taumaloto. O le mea e tau ma le loto o lena tagata. E le o se mea o se tau o se uoa, e le o le uiga lena o le upu, a o le mea e gafa. Ioe, lea ua mafai ona faaaoga e le isi nei vaitaimi o le nafa, nu, nu, e le o le ga. O le nafa, o le gafa. O le gafa e sau ai le upu gafataulima. Ioe, o mea e gafa ma oe, o le mea e gafa ma au, o le mea e tau ma oe, tau ma au, se ua tau ma oe sole. A, vaai outou tama ia, vaai outou teine ia, tau, tau ma outou mea ia. Pei ona ou fai atu, o le upu taulealea e sau i le upu lea. O le upu taulealea o le upu, o le lea e ave i ai, o le isi igoa lea o le ava. O le igoa la o le tagata e le i avea i se suafa matai, o lona igoa o le taulealea. O lona uiga, o le tagata lea e gafa ma le ava. O lana ia lea tiute, o lana matafaioi, o ia e tau ma le ava, e tau ma le lea, e maua ai le upu faa-Samoa o le taulealea. O le tagata e tau, o lona ia lea, o lona ia lea gafa, o lona ia lea tiute, o lona ia lea matafaioi. Lea la ua tatou ave faaaoga i le upu faa-Samoa o le a? Tau faaleaga. Ioe. O lona lea tiute, e leai se mea lelei na te faia, o lona lea gafa, e leai se mea lelei, na o le faaleaga, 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 faaleaga. E uma lava le ola ma le olaga lenei, e oti atu lava ma le olaga, e leai se mea lelei na te faia, na o le e gafa ma le faaleaga. O le uiga lena o le upu taufaaleaga. Afai e te le o e suamalie i lou fofoga le faaaoga o le upu, lea ua ou faamalamalama atu ia te oe. E fai ma atua o lea tagata, e atua i le a? I le faaleaga. E atua i le faaleaga o le isi tagata. E le atua ia faia se mea lelei. A foi lea a ote, e le galo ia te au le ote a lou tina. Sole, se i vaai oe, ua e atua i na mea o lakapi, ua e atua i na mea o le fai lava e oso, e fai, e aumai le polo lakapi e aai ai le tatou aiga. E leai se feau se i vaai oe i tamaiti o lele aiga. E seiloga lava e uma lelei feau faatoa feosofi i le malae. A o oe, e te le i, ua sui povi la e i uta, ua i ai ni meaai a puaa ua fai. Ai, le ote. Le galo. E le galo mea ia. Aisea? Faleaoga. Faleaoga. Ioe. Ua e, ua, se vaai outou, outou, o tua o o i ai outou. Ioe. E sau ai le upu o le tautua. Outou o le gafa o outou matua o o, o tua o o i ai outou e le o luma i i. Ae aua tou te fai ma feosofi mai luma i i, e le o i ai le taimi o outou i luma i i. Tau ma outou tua i o. Ioe, o outou e taumatua, e taumatua, ioe, outou e taumatua i o. O tua e i ai outou seia oo ina e matai ona e sau lea i luma i i e te nofo ai. A o si mea a tatou o tua, e amata mai tua, ae te vaai la i le upu lea. E te faalogo mai nei i le upu foi lele a Iesu lea fai mai, Satani e sau i ou tua. Aisea? Leaga o Satani e fiafia i luma. O Satani e fiafia e nofo i luma. Fai mai Iesu, tama, uso, taua tua i i. Ioe. A e fia taitai, o tua i i e i ai taua. E amata mai tua i i le mea a tatou. Ioe. Satani e, sau ia, o tua i o e i ai tatou. Ua leaga pei o upu ia o le tatou atunuu e masani ai e pei e, ae e le i, e masani tatou te tatala ai, ae le faigata ona tatou malamalama ai pe faapefea ona, ioe. Ia lea la ua ou talanoa atu i le upu, o le mea o le tau o le taufaaleaga, e le se mea e te faia i se taimi e tasi. E uma lava lou olaga e te oti lava, o lou lea mea e te agavaa ai. O le mea lea ou te agavaa ai, o le mea e tau ma au. Sole ua tau ma au lenei mea o le a? O le a? O le taufaaleaga. O le mea e gafa ma au, e fetaiai ma au, e nofo ia te au, o le taufaaleaga. O ou nafa ia, o ou gafa ia, e gafataulima e au le mea o le a? O le taufaaleaga. O le uiga la lea o le faleaoga. Afai o ia te au le mea o le taufaaleaga, afai o e faafogafoga mai e te maua i le mea lea o le taufaaleaga, lea la ua ou faamalamalama le uiga o le upu, e oti lava oe ma au, e gafa taua ma le mea lea. O ta gafa ia, o ta mea ia e feagai ma taua, e tau taua ma le lea, e ta te le oo i se matai. O taua o le fuaitua o oe ma au, o le palu o le lea. O le lea o le a? O le ava. O le lea o le isi igoa lena o le ava a le atunuu. E ave i le tagata e le i avea i ai se igoa matai. O le a le igoa matai? Ia lea la e i ai le igoa lea e te suafa ai. Ioe, e te suafa ai po o ai? O Simi e le se... O Simi la, ioe, po o Iakopo, e le ni igoa matai na o le atunuu. O Simi la ma Iakopo, e tau ma le lea. O le laua lea gafa e tau ma le paluga o le ava. O laua e tui ma palu le ava ma omai e fai le ava matai. Mea na e tau o le a? O le tau lea lea. O le tau faaleaga. Le a le mea e tau o le taufaaleaga? E gata i ina lona olaga. Ioe. Ae aoaoina loa le mea e tau o le taufaaleaga, ona fai mai lea o le upu, se lea lava e taumafai e tau faalelei lou olaga o i luma i i. Me'i mai le taufaaleaga, saofai i le mea. Ina ua aoaoina le tagata e tau ma le mea lea o le faaleaga, e aoaoina, e le se mea lelei le mea, e tau ona promote, nofo i le mea, i le mea lelei. E le uma la le olaga o au o nofo i le mea lea. O le a le mea? O le faaleaga pea, faaleaga pea, faaleaga pea. O le mea lea na ou oo mai loa lea i le polokiki lea e vevesi ai le tatou atunuu i le taimi lenei. E pei ona ou fai atu, ou te faitau, ou te alu i totonu, ioe, ou te le, ua ou through i totonu o mea o, ou te faitau i supporters a le FAST, ou toe faitau i supporters a le HRPP. E matautia, ioe. Ona ou mafaufau lea, leaga o lea ou te pei o au lea ou te taumafai ia malamalama le mea. Ou faitau faitau i supporters a le HRPP, o lou talitonuga, talosia ia feoti tagata ia, ua o ese mai i le mea lea, le kona lea. Talosia ia feoti tagata ia, ua malamalama i le mea e tau o le taufaaleaga. Ioe, o le taimi lenei, o supporters o le FAST, o le mea e tatau ona tele i ai supporters o le FAST, o le mea e tatau ona popole i ai supporters o le FAST, popole i le ia taunuu mea o le anavatau, taunuu mea na, ioe, na talanoa ma ave i le atunuu. Mea na e tatau ona tele i ai tatou nei e support ina ia le FAST. Aua ne i tau tele tatou i le i le taufaaleaga mai o i, ae taumafai tatou e faataumatatao le taufaaleaga lea. Pau le mea e popole i ai tatou lea i i lea ua lagolagoa le Malo fou i le taimi nei, anau le Malo fou ia tupu mea ia. O a mea e tatau ona tupu, ia sao mea ia na folafola. Ia sao, ioe, a le maua i le 5 tausaga, a ia uma ane le 5 tausaga o le Nofoaiga, ua oo i le 90%, aua o lea e fai atu, tasi lea mea e aoga ai le tatou polokalame, le tatou auaunaga lea e fai atu, e leai se Malo o le lalolagi lenei, e oo lava i le Malo tele o Amerika, leai se Peresetene ua tulai mai ua 100% sana folafolaga i le Malo tele o Amerika. E uma lona 4 tausaga, ua uma uma ona faatino mea na ia malo ai le debate ma ia maloina ai le palota a le atunuu lenei. Leai se, no, leai, nothing from the beginning, from the day one, from the first president ever. E leai se Peresetene o lenei atunuu Amerika na ia ausia uma mea uma na ia folafola ia Amerika. Ioe. O lea e send mai le, se i ou vaai atu o lea e pei o lea e send mai le message a le tatou Malo. Se i ou vaai atu i ai faamolemole. Sorry. Onosai mai lava le isi tau, o lea ou te vaai atu lea i le message lea e send mai e le tatou, le tatou Malo i lenei aso. Faamolemole lava, onosai mai, onosai mai, onosai mai, onosai mai. Ia, le uiga lena o lau tala. Ia, ua lelei, 145. Ia, ua lelei, lelei Vaa. Ia, sau le tasi, faamolemole. Ia, lelei, faafetai. Ta atu le message lea, onosai mai lava faamolemole le atunuu e. Ua lelei. Faafetai. Ia. Ia la, o lea e miscommunicate maua ma le tatou Malo, lea e faapea mai ia Samoa o le tasi, ia, tatou lea foi e talafeagai ma le tatou taimi. O le uiga o lau tala lea na taumafai atu Samoa mo le silafia ma le malamalama, e leai se atunuu o le lalolagi lenei e fai ae se mea ua faapea se tulai mai se taitai faapea ua tau lana tautinoga na fai i le atunuu i le 100 pe 101 foi. So o se Peresetene o lenei atunuu, e uma ane lana 4 tausaga, ioe, e le i atoatoa, pei foi la o Donald Trump lea na uma atu nei. Tele mea ua uma ona fai ae le i oo i le atoaga o lana anavatau na ave ia Amerika. Uma ae ma le le oo i le 8 tausaga, ia pei ua atili ai ona le atoa lana folafolaga. E faapena uma lava le mea lea ou te talanoa atu ai. O le pau le mea o le mataitu a le vaega a le HRPP, o le mea o le tau o le a? O le tau faaleaga ma le faitau masei. Pau lava lena o le mea lea e pepese ai i le taimi lenei. Ioe, pepese mai, talosia, talosia. Se i vaai ina ua faitau atu le, fai mai, faafetai o lea ua toe foi mai i Samoa le faigamalaga a le Taitai sili o le tama, saga tama o le atunuu, se tama o le atunuu, anafea? Ua uma. Ua uma le 20 tausaga na ave i ai le faaaloaloga a Samoa o le tama o le atunuu. Taimi nei, Tuilaepa, tama o lana fanau. E le se tama o le atunuu. Ioe. E le se taitai foi o se atunuu. E le o se taitai sili foi. Ioe. O le tama o lana fanau. Ioe. O le tama, ae o lea e aumai e le auvaega ia. Support e le 90% o Samoa le tama o le atunuu. Tusitusiga ia, tusitusiga ia lea ou te faitau ai i luga, ma ou ofo ai lou loto ou faapea, o le a se upu e sui ai le upu taufaaleaga? Ua ou fiu e sue le upu, ioe, pe sili loa pe a faapea o le taufaaleage, se i sui ai le leaga pe a faapea o le a. Ua maoae le mea o le tau o le taufaaleaga. O le a faafefea ona fai? O le a omai nei ma fai mai ua taunuu mai i fanua le faiga le siiga gasegase, ioe, sailiga gasegase a le taitai o le atunuu. I thought to myself, ai sole, I said to myself, o fea le mea o mai tagata nei ma taitai o le atunuu? O fea le mea o mai ma taitai o le tama o le atunuu? Sa ave i ai le mea lena i le 20 tausaga talu ai. Talafeagai lena, fetaui. O le taimi lenei, e le o se toe tama o se atunuu, o le tama o Oscar ma ona uso ma ona tuafafine. O tama o lana fanau e suti i ai le upu lena, ae le suti i le a? I le tama o le atunuu. E le o se toe tama o se atunuu. Ioe. E le o se tama, e le o se taitai foi o le atunuu. O le tama o lana fanau, o le taitai o lona aiga, o le taitai o le Itu Agai. Vaai, faigofie. Na e sao la i ina le faaaogaina o le upu taitai. E le tatau foi se upu e tau o se taitai sili. O le taitai o le Itu Agai, o le taitai o le Vaega Faaupufai, o le taitai o lona aiga. Tama o lana fanau, tama o le a? HRPP. Ae le tatau ona toe faapea mai nisi o le tama o le atunuu. E tatau a faapea, ia na ave lea i le Ao o le Malo, ioe, fai ai foi siona faaletonu, tele foi siona taimi faaletonu ai. O le a? E ave pea i ai leaga e le o toe i ai se isi o la e lava e Ao o le Malo. E i ai, tatau i ai le upu o le tama o le atunuu. Ioe, i le taimi o nofo mai le tamaloa, le Malietoa Tanumafili le lua, ona outou tilotilo lea i ai. E suitable i ai le upu tama o le atunuu. Aisea? Sole maulalo le tagata, e maulalo ona uiga. A savali le e faanounou le savali. E faailoa e le a le faanounou? E faailoa ai le mea e tau o le a? Faaaloalo. E faamatala mai, na tou te vaai lelei lava i le Malietoa pe a savali i le taimi o le tutoatasi, e faanounou le tamaloa. A o ai e faanounou? E faanounou i tamaiti aoga. A savali i luma o le atunuu e faanounou le savali. A savali i luma o tamaiti aoga e faanounou le savali. A o tamaiti aoga. O le a le ata e vali mai i ia tatou? E fetaui lelei i ai le upu o le a? Se o le tama o le atunuu. A lea omai supporters ia o le HRPP fai mai o le tama o le atunuu, lagolago i le 90%. A o a la numera ia na lagolagoina le ia le FAST? 90% ae fia pasene i le mai? Fai mai mo le o pogisa. Mea o le soona tautala ma le le malamalama. Ioe. Ia la la ua taunuu i fanua. Faafetai i le Atua. O le a le mea e le pepese ai i le Atua ma faafetai, faafetai i le Atua ua taunuu mai lo matou taitai. Taitai o lo latou aiga ma le taitai, ioe, o le ALPP. Ae le se taitai o le atunuu. E le se tamā o le atunuu mo lo outou silafia. Ioe. O le tamā o lana fanau ma le tamā o le ALPP. Fetaui i ai mea na. Ioe. Ae aua tou te omai ma tou fai mai, ua taunuu mai i fanua le taitai o le tamā o le atunuu, le taitai. O ai na faavalea outou i se taitai o se atunuu? O ai na faavalea outou supporters o le LPP o se taitai sili o se atunuu? O le taitai sili o le atunuu, ioe, le Tamaitai Palemia. Ma ou te le faaigoa foi Fiame o se taitai sili. Aisea? Se leaga e tasi le taitai sili o tatou. O le a le mea e tau o le taitai sili o tatou? Na o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Uma upu. O i ina e faavae i ai Samoa. O le a? O le taitai sili. O ai le taitai sili? Le Tama, le Alo, le Tama, le Atua, le Tama, le Atua, le Agaga, ioe, le Alo, le Atua, le Agaga. O le Tolu Tasi Paia. E sao pe sese? Ae aua tou te soona, la outou felaga mai nei la fai mai ua taunuu i fanua le taitai o le Malo, a o le a le faalagiga o Fiame? Ua outou omai nei tou omai, a lea ua fai atu le tala, a toe tamā, ioe, malilie tatou, leai, tamā pea i lana fanau, o le tamā o lana fanau, o le tamā o lona aiga, o le tamā o le HRPP talafeagai lelei. Ioe. Ae aua tou te omai fai mai, na, outou ia e, ou te le popole i se tou faaleagaga o au. Ou te le popole i le mea lena. A lea ua uma ona ou faamanatu ma faamalamalama le upu faa-Samoa e tau o le taufaaleaga. Fausia i upu na e tolu. Tau, faa, leaga. Upu na e tolu e maua ai le upu taufaaleaga. A toe faamatala i ni upu le upu taufaaleaga, o le olaga o oe ma le olaga o au, e gafa, e uma lou soifua ma lou ola, pau lava ia o mea ta te lelei ai. Nothing else. Ioe. A o le a? Taufaaleaga. O le a le mea e faaleaga? Faaleaga le tagata ua faia mea lelei. Ioe. Leaga foi e te le tau faaleaga i se tagata leaga. Ioe. E pei foi la o le upu lea o le onosai. E te le mafai ona e avea le upu onosai i se taga, i se, ioe, e le faapea e te fifilemu, leai se mea, manaia lelei mea uma, malo lava le onosai. E le sao i ina le upu onosai pe a o tatou avea i se olaga fifilemu. Na o le olaga e a? E feagai ma mea faigata o le soifua ma le ola. Ona faatoa sao ai le i ina o le upu, malo le onosai. Ae o le a te i lava ua e faaonosai i le tagata, nofonofo lava e leai se paupau e faia, te i lava ua fai mai malo le onosai. E sao pe sese? Nofonofo lava e leai ma se paupau na faia, ae fai mai malo le onosai. E le sao ai i ina lau upu onosai. Faatoa occur, ioe, le upu onosai ina ua feagai oe ma faafitauli o le ola nei. O le mea la lea na fai atu ai, e leai se isi o tatou amiotonu, o tatou uma o tagata taumafai. Ioe. Ah. Tatou uma o tagata taumafai. E oo mai lava le oti, e oo mai le, ioe, e tapuni mai lava le manava a tatou. Ia, lea lava tatou te taumafai i le olaga nei. Leai ma se taimi e te faapea ai, you are a perfect person. And nor I am. E le, e le, e u ma le soifuaga ma le ola, e le oo taua i le faalupega lena, o le a? Amiotonu. Ea, e pau le faalupega e gata ai oe ma au, o le ola taumafai. Ta te feoti i le level lena. O le level lena e uma ai taua. Ioe, e motu ai i ina le taua, o le a le level e gata ai taua? O le ola taumafai. E uma lava le olaga lenei o tatou taumafai pea, taumafai pea ma taumafai pea. Ia, vevesi nei. Vevesi nei i mea ia na uma atu nei. Vevesi nei i le faamasinoga lea na uma atu nei. Ma le tali mai o le contempt. Ia e aoga foi i tatou o lea e manaia foi ia i latou e le malamalama i mea a le Malo Tutoatasi, faleaoga tele mo tatou uso mai, ioe, Faigamalo Tutuila ma Manua. Faleaoga foi mo latou, matamata lelei ai ma vaavaai lelei i ai uiga o tagata o le a? Taufaaleaga, taumafai mai, taufaaleaga atu, taumafai mai. E le mafai lava ona faapea na o le taufaaleaga, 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 leai, e i ai foi ma le, ioe, ma le vaega e lua lava itu o le olaga lenei e te soifua ma ou ola ai. Ioe, e alu atu i, sau o, alu atu i, sau o, sau o, alu atu i. Ae le faapea o le a sau lava o, sau o ae leai se i. I, i, o, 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 i. I, i, o, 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 i. Ioe, e le sao. Tatou te fiu e faapea, e le mafai foi ona tatou faapea, ah, sorry. Omai uma e au uma i le FAST. 100% o tagata ua i le FAST. Leai, e tatau lava ona i ai ni tagata i le vaega lea. Aisea? Se what a bored world pe a aunoa ma mea ia. E bored ai le lalolagi. Leai se uiga o le lalolagi ia tatou. Ioe. E leai ai se uiga o le lalolagi pei ona ou faamatala ai mea o le gossip. E fiu lava tatou fai mai aua le gossip, o le talitonuga o le tatou polokalame i nei mea o le gossip ma le a, a se gossip pea, o le a faapea, e bored ai le lalolagi pe a leai se gossip, leai se faitala. Ioe. A o le aoaoina la o le tagata faitala, o le mea taua lena. O le mea sili lena ona taua. E le teitei foi e te fiu e saili i le Tusi Paia, e te faamatala i le Tusi Paia, e le taua ai le upu faitala, ae tau ai le mea e tau o le feaveaveai tala. O le faatuputala. O le agasala, fai mai o le agasala le mea. Ioe. O le mea aoaoina la, o le tagata na ia feaveaveai le tala, ua aoaoina. Oops. Pei lava e faaletonu si au mea lea e fai. Aoaoina. O le a? Aua ne i ou toe o i le itu lea, ou sau loa i le itu lea, ou te matamata atu i le mea lea. Leaga tele lenei mea na ou faia, o le a? O le feaveaveai tala. Faatupu vevesi le va o tagata. Leaga tele. Matua leaga lava. Ia te vaai la i ai. Fiame, Tuilaepa. Fiame, Tuilaepa. Supporters, supporters. Ia, fekauai faapenei. Ae te iloa, e pau lava le fautuaga a le tatou, aua le tuua. Aisea le aua ai le tuua? Leaga foi e le mafai ona tuua. Tatou te feoti lava, fai pea, fai pea. E feoti atu foi le au taufaaleaga lea e fai i le taimi nei, feoti atu latou ma latou taufaaleaga, tutu mai isi, fananau mai isi. Ioe, faaauau le mea e tau o le taufaaleaga. A o le uiga la o le tautua ma le polokalame a le tatou auaunaga, ia aoaoina i tatou. O le taufaaleaga, e le o se mea e maua ai se filemu. Ae le mafai ona tatou fai atu, Samoa e le atunuu e, aua ne i tatou toe taufaaleaga. O le upu e ave i tatou i ai, taufaaleaga pea, a ia outou iloa, e i ai le taimi e aoaoina ai outou e le Atua i le leaga o le mea e tau o le taufaaleaga. Ae e le mafai ona ou fai atu, tuu le taufaaleaga. O ai au? Who am I? E taofi ai le taufaaleaga? Fai pea, fai pea le taufaaleaga. Pau o le mea, i oti mai se isi, o taoto ai lava i le pito o le taufaaleaga. Ae lelei le oti ae o le tagata, ua ona iloa ma salamo i mea e tau o le ola taufaaleaga. Mea, pau lena o le mea taua, o pau lena o le mea e ma, e, e, e a foi, e, e, e pau lena o le mafaufauga, i le mafaufauga o le tatou auaunaga. Ae le mafai ona matou fai atu Samoa e le atunuu e soia le taufaaleaga. O ai au? Who are we to stop you from doing that? O ai matou? O ai au? Lea si a tatou mea la fai. E pau le matou tala, fai pea, fai pea si au taufaaleaga. Ioe. Leaga e leai loa oe ma... Ioe. Le manaia loa ma le lalolagi lea tatou te i ai. E a sau, e a sau faafofoga? E sao pe sese? Ioe. E oo foi la i le mea lea e tulai mai i le tatou faigamalo. Ioe. E aoga le taufaaleaga o le Hero PP e matala ai le FAST, faataunuu le tai miliona lea, faataunuu le social development. Aisea? Leaga a faapefea ona le taunuu o lea e vaai mai lava taufaaleaga atu, taufaaleaga atu, taufaaleaga atu. O le fofo la o le taufaaleaga lea, faataunuu le project lea. Vaai le taua. Ae a na tuu la le project ae tatou faasagasaga mai e tali le taufaaleaga, o le a la le mea a tatou a maua? O le a la le mea a tatou a maua pe a tuu le poloketi ae faasaga mai e tali le taufaaleaga? Let them do it. Ioe, let them, ioe, fai pea si a latou taufaaleaga. Mea na e fai atu ai le tatou auaunaga. Matou te le taofia lau taufaaleaga. Leai. E le mafai. Ioe. Pau lava le mea e fai, fai pea. Se fai pea. Leaga a outou le malosi i la outou taufaaleaga, e le malolosi foi le vaega lea e faataunuu mea na talanoa i ai. E sao pe sese? E vaai la i ai, e ese le sao o le mafaufauga lena. Ae ou te sau loa i luga i i ou alaga atu pei au se faifeau ma ou faapea atu, Samoa e le atunuu e, fai mai le Tusi Paia e tuu faapea ma faapea ma faapea. Fai mai le Tusi Paia ia outou pei o ai ia outou faapea. Taoto le mea lena i le aufaitau Tusi Paia. Ioe. Ioe. A o le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou. Ioe. Fai pea si autou amio taufaaleaga. Fai na e manaia, fai fai pea. Ioe. Faleaoga ai le aualii la e faataunuu ia Samoa. Leaga a leai sa outou taufaaleaga, e le mataala foi Fiame ma le latou foi vaega. Ioe. A o le fautuaga foi la ia Fiame, i le Malo fou, ata i le taufaaleaga lea, ae fai ma fuel, e fuel up ai, ioe, e fire up ai la outou vaega. Ioe. Ia aoga le taufaaleaga lea, e pei o le penisini e mumu saesae ai lo outou fiafia e faia mea lelei mo le atunuu. Ea, e sese. Ae aua le toe, aua le toe ano mai fua i le taufaaleaga lea. O outou foi supporters, fast supporters. Ae, sole, se aoaoina faleaoga, aua le faataumatataoina mea vaivai e valea atu ai ma tatou. Ioe. E ata i le matagi, ata i ai i le matagi, e ta me faafiufiu, ia, a e faafiufiu mai lava, ma alu atu te iloa oe, e ou ou ale mai le mate, e ou ou ale mai le pe. Ioe. E ou ou ale mai le pe. A o le mea lea, pau o le mea lena o lea ou te fai atu ai, Samoa e le atunuu e, afai o lena e te fiafia e fai le taufaaleaga, ou te le fai atu e tuu. O lau tala ia te oe, fai pea, faifai pea. Faifai pea seia oo lava i le taimi ioe, e tau ai i ou taliga se faleaoga. E tau ai i ou taliga e faapea loa, o, e sao la. O le mea lea e fai au e le se mea e ola ai se tagata. O le mea e ola, e ola ai se aiga. E le ola ai sau fanau, e feola ae foi lau fanau na o tamaiti taufaaleaga lava. Sili loa pe a tuu. So e te aoga lava oe ia te oe. Ioe, e le tau alu atu le isi tagata e tau faatonutonu ou ala. E te aoga lava oe ia te oe. E te taufaaleaga, taufaaleaga lava, e fiu le mea tau o le taufaaleaga. Na e faapea ifo loa, a, e sole, Lea ou te fiu e tau faaleaga atu le alii o Sione, ae se vaai le masausau a Sione la le foi ua alane Sione i le taavale fou. La le foi ua tautala mai Sione i luga i o. La foi ua fai mai Sione i luga i o. A lenei lea, ioe. La ka umi atu lava lo ka ua i nei lo ka tau faaleaga, tau faaleaga. O le a la ka mea o maua ai? Might as well stop it. Tuu loa. I ola e foi lele tamaitiiti faatoa feola e lata whanau u mimi atu ai ua i le mea o lea, tau faaleaga. Sole, don't be like that, okay? Don't be like mom. Ioe. Be yourself. E vai mea o le tau faaleaga lou tama ma lou tina, ia fai oe se mea lelei. E aoao mai maua ia te oe, ia faia foi oe, ioe, a ua ma la feoki ai au fai nei mea tau faaleaga. E ola oe si ou atalii, si ou afafine. Ia se i ma aoga tasi atu ia ia oe. E vai e, e sao pe sese. Le mea tonu la lea na fai atu le tatou auaunaga. Ou te le faatonu atu oe lau le tofa ma le uta. Aua le tuua le mea ua e masani ai. Fai pea. Fai pea. Oi. Fai fai pea lau amio, si au amio fai fai pea. Mai. Fai fai pea. O si mea lava ua e masani ai. Ioe, si mea lava na e whanau o le character lena. E tasi le tagata na te suia le character o tatou. Ou te le suia oe, e te le suia au. Ioe. Ae le mafai foi la ona ou fai atu, se tuu, aua le toe faia. Pau lava lea o le leo o le tatou tautua ma le auaunaga, fai fai pea. Na e lelei, fai pea si au amio, fai fai pea. Leaga aisea? E le o au e te lelei ai. E le o le tautua lenei e te lelei ai. Ae a? E te fai fai a ua tumu lau fua, e tau lava le mea i lou taliga, si tama'i iuleo laitiiti lava e te tau le lagona. Ioe. E te faalogo atu lava e musumusu mai le mea sole. Ua fia ni tagata o tau o e faia i ai lea faiga faapea? Aisea le mea e te saga ita umi ai i i lea? O le a le mea ta tau faia oe? O faaletonu ai lau, ioe, lou aiga. O faaletonu ai lau aulotu, o faaletonu ai lau galuega, o faaletonu ai lenei tagata e te fai ai. Ae la e atu ai ma tele ai mea leaga e te faia, ma e, ioe, e le o se galuega lena o e fai o le a? E le o se galuega lena e fai oe o le taumafai e faalelei le mea. Tuu ai pea le tagata. Ioe, faitalia le Atua ma faa-nice, fai si au mea. E faifai lava nice. Ioe. Ae tuu ai pea le la tagata, ioe. Tuu ai pea. E le pule oe i o, e pule le Atua. Afai ua e ita i o, saili se taimi. E mea na e tau o le toa o le loto. Mea na e tau o le tagata aoaoina lelei. A faapea e uma ae lenei tausaga, alu ma lena tausaga. Michael, ia lea ua ou telefoni atu ia oe, sau, o lea ou te fia talanoa ia. E i ai le mea ta fetaui i le feagaiga nei, le mea lea e te fia talanoa ai. Confront. Face to face. Talanoa. Ioe. E faalogo foi lea i le mea lea na fai e Fiame ma Tuilaepa. Le vevesi solo lava le tatou atunuu, a o lea e fai mai, ua omai laua o taitai o le atunuu, fai se la faaleleiga. Ioe, e le iloa e tatou po o le a, pe na fusi e Tuilaepa Fiame, pe na fusi e Fiame Tuilaepa, e le o se feau lena a tatou. Ioe. Pe na kisi Tuilaepa ia Fiame, pe na kisi Fiame, e leai. O le mea lena e gata i o taitai o le Malo. Mea e gata ia laua. E le se feau a tatou i ai. Pau le feau a tatou, o le vote. Vote ai po o ai o laua, na. A o le faaleleiga o Samoa, taoto o laua o taitai o le atunuu. O laua foi, e fifi i ai faaletonu o mea uma lava. E pau lava si mea a tatou Samoa, tapena le tagata latou ia. Ioe. E taoto ai pea, tatou te vevesi vevesi ai i nei mea. Ou te fai atu, e aua ne i te i se isi. Ioe. Aua ne i te i se isi ae uma ane le mea. Ia na e te iloa. A o le tagatanuu moni, le moni ma le alofa i lona atunuu, Ia lena. Aua le fefe e ave le upu ia pe Fiame, pe Tuilaepa, ave sao i ai le upu, tuusao i ai le upu. Aisea? O lou right. You have your right. I have my right as a Samoan citizen. I have my right as a Samoan citizen. Yeah. So, e le mafai ona aveesea ai tatou, o tatou o tagata e tumu i le faaaloalo. Ae tatou te oo loa i le mea e tau o saili fofo, e le foi la le upu a tatou. Ioe. E le faapea la tou te, ioe, e faaaloalo le avega o le feau. Yeah. E faaaloalo lava, we have to. And we have to be polite the way we send our message. We have to. E le tatau na oti ia oe, ioe, le mea e manatu e lelei ai lou atunuu. Mea foi la na a tautua ai lau polokalame mo le, ou te le popole pe Tuilaepa, pe Fiame. Ou te le popole po o supporters o le, ioe, e tuusao atu lava le tala ma le manatu. Aisea? O le topic lea ou te oti ma au, o le a? O le faleaoga. Ou te le talanoa i le faleaoga na ou talanoa atu i le mea e tau o le school building. Leai, e le o le mea lena e ala ai ona ou faa... Ou te talanoa i le aoaoina o le loto o oe ma au. O le a le mea e tau o le loto? O le a? O le mafaufau. O le ki atoa lea o mea uma. O le a? E le o le fai atu foi la le mea na ou te le o fai atu e faasino oe ia maua ni ou tikilī maualuluga. There's nothing wrong with that. We have to have degrees. Ioe. O le mea lelei, e rich ai, e gata ai le soifua aoaoina o le tagata. A o le faleaoga lea ou te talanoa atu ai, e te aoaoina i mea le taualoa ma mea faatauvaa. E aoaoina ai oe ma au ma aoaoina uma ai tatou. E le tulia ina ia e alu, yes, ioe. A le mea na ou fai atu e taua le amata mai i matua. O le faleaoga lena o tatou. Lea ua sau le tatou Malo, fetaui lelei, fetaui lelei. Ia, ei, sole, manaia le laei o le uso. Ia, e i ai le taofiga Samoa lea foi ua maua lenei avanoa lelei, ia, e ma te faasoa ai foi, ia, ma talatalanoa ai, ia, ma lana auaunaga. Aua ne i galo ia te oe, o le afioga i le Aao Tusitusi, ia, po o le susuga i le Failautusi, o le fetalaiga ia Saleaula, le fetalaiga ia Vaa Aoao, o le Failautusi o le tatou Vaega Faaupufai. Aua ne i galo, e masani lava ona ou avatu faapea, o le FAST, o le Malo fou. O le Malo fou, o le FAST. Ia, Samoa e le atunuu e, faafetai i le Atua o lea foi ua maua lenei laolao e ma te toe faasoa atu ai, ia, ma le susuga i le afioga i le Failautusi o le tatou Vaega Faaupufai, ia, le fetalaiga ia Vaa Aoao Salumalo Alofipo. Ia, o le tatou malo masani o aso Lua taitasi e ma te faatalofa atu ai i lau faafofogaaga Samoa i lenei vaega o le aso. Ia, lau afioga i le Failautusi o le tatou aiga, ia, sii maia le tofa o lea o lo o faafogafoga le tatou atunuu, ia, o le a foi ni mea mo i tatou aemaise le faafofogaaga a le tatou atunuu i lenei vaega o le aso. Ma le faaaloalo. Ia, ou te faatalofa atu i lau susuga Tuilaepa Faafetai Sua, tainane foi le faafofogaaga a Samoa, le suafa manumalo Iesu Keriso, ua mafai ona tatou maua ai foi lenei laolao e tatou te faasoa ai. Ia e le gata foi lea, e maua foi le asiasiga tou te saunoa mai ma tou talatalanoa ina ia mautu ma maopoopo ai pea le tatou mafutaga. Ia e tainane foi le tauatinaeina o le tatou faigamalo ua tulai mai nei, e ala foi i lo outou sao tele. Ia ma se tapuaiga foi a Samoa o lo o tapuai mai le leoa i maota ma laoa, talofa, talofa lava. Ia talofa, ia manatu Samoa lea ua pai mai le, ioe, le faamalo foi a le tatou Malo. Ia, Vaa, o a mai lou soifua maloloina? Ua vaai atu e pei o lea e te o manuia oe le uso i lenei vaega o le aso. Ia, e faafetai ai i le Atua o lo o maua lava le faamanuiaga e ala i le ea fou. Faafetai. Ia, o nei Samoa e latalata i le tele o laau e aumai ai le okesene. 15 minute manava i tonu taofiofi, manava mai fafo, tulou. Ia, ua amata foi ona tatala ia nai musele foi ia na tau maumau teisi o lo o taumafa tele, ia aemaise lava le fatafata faasolo atu ai. Ia ma nai savali e lava a tai 2 kilomita toe foi mai ai, ia ma nai talo, nai tiapula e tutui. Ua lava lena faamalosi-tino, aemaise le ea manaia o lo o i ai nei taimi, manaia foi le laufie i taimi nei, faamalumalu mai lava e leai se timu, ia ua aoga mo i matou lea e i ai nai avanoa e fai nai velevelega ma tafatafafale e faaaoga ai foi le malosi aemaise ia le loka i lalo o le taimi nei. O lo o manuia mea uma, faafetai tele lava Tuilaepa tusa ma lou manatu mai. O lo o tatalo foi ia maua pea le faamaloologa a le Alii i lau susuga, aua le logologo puialiiina o le mamalu o le atunuu i so o se tafa e fia o lenei kelope. Faafetai. Faafetai, o lo o pule alofa lava le Atua e maua, ioe, o lea lava e te vaai mai o lea e lealea atu, o lea o lo o maua pea, ia, o lo o maua foi si okesene. Ioe, o lea lava e masani ona ta talanoa, ioe, Tafio la e pe ana faapea le Atua e fai ma sioki le okesene. Ioe, se toatele o le ua alu le aoga le okesene i nisi o tatou, ioe, ae faafetai i le Atua, o lea lava e maua mo oe ma au, ia e faaauau ai o tatou tofi ma tiute i le logo puialiia o le tatou atunuu. Tao i le faamai, amata ai le ta tautua i lenei aso. O le a se tala, o mo au lava ia ma lau polokalame e le faapopolea le loto ma le agaga. Ioe. O lo o soifua le Atua i mea uma, ma ou te talitonu o faleaoga mea uma nei mo i tatou. O le a se tuualalo lau e tusa o le faamai o lo o i ai le tatou atunuu i le taimi nei? Ia, e ese le manaia o le atu Samoa, e le tau e tau tapenaina ia lona ia foi laufanua, ia aemaise ia tulaga o lo o i ai le talitonuga o tatou tagata. Manatua foi le Eperu ia o lona mataupu e 5 lona fuaiupu e 7, mai tuuina uma atu lava i le Atua mea uma o outou popole ai, aua o lo o manatu mai ia ia te i tatou. Ia, o so o se fatafaitaulaga lava o le latou mau lena. O le Atua e pule le soifua, ae fai pea le tiute o le tagata e pei ona i ai le tiute o le Malo, fai tui puipuia. Lea lava na e amatamea sa e faanofoesea foi, ia lea na e saunoa mai ai ia i matou, ia e le faapea o se faamai e oti ai se isi, ae ona o le logo na na aumai muamua, ua popole ai nai tagata, fai mai faitau miliona, miliona e maliliu, ae faafetai sa e faamama-avega mai lava le amataga, o le toa na o lea e i ai le tele o tatou o talitonuina, o lo o i ai le faamalologa a le Atua iā Samoa atoa. Tulaga lena ona o lo o laugaina pea i fatafaitaulaga e fia, o le Atua e ona le faamalologa, o le Atua e ona le ola, ia, a leai foi la se ea, ia, tusa la pe tele le faamai a leai se ea ua tatou faapena uma ona fano, a o le Atua o lo o mauina lo tatou ola. E pei o le toomaga lena o le atu Samoa lea e i ai. E i ai faamai, a o lea latou te talitonuina, o le fomai sili lava o Ieova Silisili Ese. Faafetai. Faafetai. Vaa o lea ua ou taulimaina le pepa o faamatalaga, le Aso Gafua 29. O lona uiga o le ananafi le aso lena ia te outou. Lea o lo o faapea mai le tala mo le silafia o le mamalu o le atunuu, o le aoauli o le aso 29 o Mati 2022, ua faamaonia mai ai e le toa 229 i latou fou ua faaopoopo i le mamalu o le atunuu lautele ua aafia i le siama o le Koviti-19. Ma ua lea ua tau mai ua me'i atu le fuainumera 1493 tagata. 93, 97% o Tumua, 3% o tatou i Savaii, ioe, pe a faapasene le fuainumera lea 1493, pepa o faamatalaga lea ou te taulimaina i le taimi nei. Ia, ma le Manono ma Apolima, faamanuiaina. Ia, ta amata i si vaega sia, le a sau faamatalaga i fuainumera pei ona tau. Ia, pei o le tulaga lena le maalofia ona manatua foi o Tumua e le gata e malosi ma tele naunau ia tapenaga i taulaga, tele faleoloa, tele pisinisi e taunuu mai ai vaalele, e taunuu mai ai vaalalo, ia tainane foi ia mo vaafolau, ia o le au fagogota, vaega faapena. E faigofie lava la ona tele tagata e afaina i si o tatou motu i Tumua nei. Ia e ui o lea, o le mea sili foi ona taua, e toatele foi o Tumua i Upolu nei, ua tele le numera i le pasene ua uma ona fai o latou tui. Lona uiga o lea faamatalaga, e ui ina i ai le faamai, a ua uma foi ona tapenaina ia auala uma e puipuia mai ai nai o tatou tagata mai le fanoina, ia po o le matuia o auga o le faamai. O le tulaga sili la na ona tapena lelei ai, ma e oo mai lava na outou silasila mai ai i le Aso Toonai i le tele o i latou e kiu taavale mo le tuiina tulou, ia aemaise foi le agai atu i isi foi maota o lo o i ai avanoa e tui ai latou ma siaki le faamai, e tau mai ai le naunau o tatou tagata ina ia faatinoina tuiga. O le mea sili la la na fiafia i lau vaai, ona ua amanaia e tagata ia le tulaga e finau ma valavalaau atu ai le faigamalo ina ia puipuia pea i latou e ala i tui puipui o lo o i ai. Ia ma ai atonu o le tali mai foi na o le Atua o galuega ma le faatuatua e o faatasi e laveaiina ai tatou paga lea. E pei lava o le numera ua aumai, o le tele lava foi o latou ua mafuli atu ai le faamai, o i latou lea i lalo ma le 5 tausaga e le i tuia. E pei lava o le tulaga lena. O lea la ua mautinoa ai, e pei foliga e tele tele le taua o le tui puipui ia, e lua tui puipui e mafai ai ona puipui alu atu ma le booster, alu atu ma isi. Ae a faapea la e soo lelei Samoa o fai le tui, ia atonu o le a faaitiitia foi i latou e lavea i le faamai. A o i latou lea i lalo mai i le 5 tausaga, ia ua avatu foi i ai aoaoga lelei le gata i matua, faapea aiga uma ia faamama maota ma laoa, ia maua tele le vaiinu, e taumafa lelei le vaiinu, ia fufulu lelei o latou aao, vaai i pulifofoga, vaega faapena faamama ia laei, ia tafatafa maota ma tulaga faapena e mafai ai ona faaitiitia le faamai. O le tulaga lelei lena i lau vaai, o lea e lelei tapenaga. Ae silasila ai foi e pei lava ona ou fai atu i taimi ua sola, tele lo outou sao, le gata ina outou alagaina auala e faafaigofie ai le laveaiga, ae faapea foi ona outou fesoasoani mai i le tele foi o nai aiga e mo taumafa. Aua a lelei le puipuiga ae leai se taumafa, ia o le a maua foi la le gasegase e le gata la i le faamai, ia ua le maua le malosi i le tino e pei ona outou silasila mai i le Aso Toonai, ua alu alu le tulaga sa i ai ia le tatou tatala amata atu i le 8 i le 2, ua le fetoetoea'i i le silasila a le Malo, ia lea na toe aumai lava le logo pe 12 ae aumai le logo, faaauau le tatalaina se i ta le 5, ona e tele nai tagata mai tua sa agai mai i le taulaga e tala tupe le faamomoli mai ia outou. E le gata la e totogia latou pili, aemaise foi nai taumafa ma tapena atu ai foi ia le isi foi lockdown lea i ai ua faatoa tatala foi i le aso Lua. Ia lea la na outou silasila mai ai, o le matua tumu le mafaufau. O fea e mafua mai ai? E le ni tupe na lafo mai Savaii i Upolu, pe lafo atu i Upolu i Savaii. O tupe na lafo mai tua atu o Samoa. O lona uiga e lavea ai foi ma Amerika latou i LA, lavea mai ai ma isi state o Amerika, faapena foi i Hawaii, io Tutuila, o Niu Sila, Ausetalia, Fiti, ma isi le tele o isi atunuu o lo o alolofa mai tatou tagata. O le vaaiga mua lena i le agaga faagaeetia o le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, ona e vaai atu, ua matuai tele lava tupe mai fafo, a o lavea i tatou i faamai ma tulaga faapena, faaitiitia tatou oloa e faatau atu i fafo, ae tele tupe maua mai fafo i tatou. Ia o tupe fou na e aumai i totonu o le Malo o Samoa, remittance ia ua fau ai le Malo o Samoa, aisea? O le agalelei faifaipea o le Samoa i le Samoa, o fanau i matua, tuafafine i tuagane, ma lo outou mamalu, faafetai, faafetai tele. O le vaaiga lena na ou vaai ai au i le Aso Toonai, ona na ou taamilo ou agai atu i luga i Vaoala ou sau i nai miners, faatoa poloka atoa totonu i le tumu, sau queues nai miners faleoloa tele lena a le afioga ia Tapunuu lea Papalii Niko Lee faatoa tumu luma o le auala, sau i Pamukesi, sau i le isi faleoloa, faasolo mai faleoloa, sau i Papauta, lea sa i ai i ina le tatou kiu lapoa lena mo le faiga o tuiga ma siaki. Lea e te nofo i totonu o lau taavale, e alu la le SROS i totonu na i Nafanua te ui ia, matua poloka lava le auala tasi mai ina, tasi le vaega o le auala na faataga ona tele le kiu na alu i ina, sau i le falemai, tua i faafesagai ma SEP le pito lea i uta i le fale foi lea tuai o le falemai, kiu atu lava tau Tanugamanono, le kiu na, soso mai te isi i lalo, na e sosoo mai lava ma le Western Union, alu atu le kiu na faasolo atu tau i le fale maliu, faasolo atu nai tua. Ua kiu le falemai, kiu i le mea e sue ai le tupe, kiu ia fale faatau ai meaai, kiu ia pamu penisini, kiu ia le mea e maua ai ia talavai, mea uma, o le matua tumu, o le matuai tumu. Na ou oo i le pitonuu lea i Afega, ina ua uma lau taamilosaga na ou te vaavaai, po o le a le tulaga o i ai. O le taamilosaga lena na matou faia i le Aso Toonai e ta le 9 i le 10 faasolo matou. ma fai le lipoti ina ia fesoasoani le Malo e toe tautalatala le sa lea. Ma e faafetai i le Afioga i le Palemia na toe silasila totoa i latou i le faatauaina o manaoga tupito o nai o tatou tagata o le taumafa lava, ia tainane le soifua maloloina. O le tala atu lena i lau Susuga Tuilaepa ma le mamalu i le faafofogaaga a Samoa. Faafetai tele, lea la ua manino, ae le o i ai lava se faapopoleina o tagata foi lele a mea o le faamai o le a fai ae i Samoa. Po o lo o i ai ni faapolepolega i nisi o tagata? Ia, e lea la a tatou silasila la ina uma loa la le Aso Toonai na, Aso Sa loa, fale loa i le Atua tagata uma. O le a le mea na tupu mai ai? Omai i le Aso Gafua, tele le vivii o tagata, Aso Lua loa, ia ua ou toe asiasi foi lea i faletupe ma faapena foi faleoloa, se ua mataataata uma le tele o tagata, ua fiafia tagata. Foliga mai la na tele foi le faasiligamalosi aua o le tele o ekalesia na fai mo le Zoom, matamata i luga o ata, nofonofo atu lava oe i lou pausisi, ia la e tatalo mai le faifeau ma i latou o fai maia lotu, ia ma faapena, ma aumai faalaeiau, e aoga lena, e le gata foi i lena, ia o lo o avanoa lou afeafe e tatala ai le Tusi Paia e maua Iesu i so o se vaipanoa, aumai le toalua ma le fanau ma i latou uma, tuu i le Atua le faamoemoe, ia malama ane le taeao o le Aso Gafua, ua ese lava le Samoa fou, le Samoa fiafia la ua i ai, sau i le Aso Lua toe tatala le fale, ia faleoloa ma faletupe, ia faapena foi ia fale tala ai fualaau. Ia aemaise foi le au farmers latou e faatau atu a latou talo, ia ma i latou e teu lelei le oloa ma lau atu i fafo. Vaai atu ua toe fiafia uma mai tagata. Ia o se tala na ese foi le manaia o le ala mai i lenei vaiaso. Faafetai. O si tala fiafia vaa lea na ou faitau atu nei i le tusitusiga foi ia i latou o le vaega foi o lo o sapasapaia ia le Hero PP. E le o se mea leaga. Ae pei o lea na ou matamata ma ou faitauina ai, o lena ua tau atu i fanua le sailiga gasegase a le susuga ia Tuilaepa, ia ma nisi foi latou sa siimai i o le sao lea ua tau atu i fanua le siigamai a le susuga i le Taitai o le Itu Agai. O le aso ananafi, o le aso lua lea matou, ia atonu o le aso Gafua na outou, sa taunuu mai ai le vaalele ma na tumu lava e 200 ma ona tupu le pasese na aumai, le gata la i le afioga foi i le Taitai o le Itu Agai, le susuga ia Tuilaepa Sailele, ia ae faapea foi ia le afioga i le Minisita o le MCIL, ia le fetalaiga ia Leatinuu Wayne Soioalo, ia ma siona ma siana masiofo, ia faapena foi ia le fetalaiga ia Fesolai, ia ma i latou toatele lava na toe taliu mai le tele o faipule, ia aua foi ia latou foi tofiga e valaauina ai le tatou Palemene i Tiafau, ia ma le tele lava foi o alo ma fanau Samoa sa saili manuia atu i fafo, lea na matua tumu lava ia le pasese na taunuu mai ananafi. Ia o taunuu mai latou, ia e faaee atu foi nisi e malaga atu i fafo, le gata foi i latou o lo o galue faavaitaimi, i ai foi nisi o siiga gasegase, ia ma i latou foi o lo o talafeagai mafuaaga e ala ai ona toe foi atu. O nisi foi ua toe taliu atu e alaala ma papaaao i Niu Sila faapea Ausetalia, ia o tulaga uma na o lea na toe fai ai le fuafuaga na ananafi lea ua taunuu mai nisi ae toe malaga atu nisi. O se tala fiafia, ia o lo o manuia i latou na toe taliu mai, pei ona saili atu ai foi se faasiliga malosi e le gata i le tino, ia atonu foi se faiga malologa nei e faasiliga malosi ai le mafaufau. Faafetai. Lea e manino le talatalanoaga vaa le pei o lea ua amata ona aoaoina le lalolagi i le mea o le a foi o le iloa ona feosofi le vaalele ma feoai. E ui ina o lea e pepesi le faamai, lea foi e alalaga le isi vaega ua le iloa e le Malo fou ona faia ni faaiuga o lea ua maualuga le fuainumera. Ae pei o lea lava e foliga mai e talatala malie nisi vaega o le sa, amata na e felelei nisi, na foi ua faataga vaalele o atu i luga o le ogaoga o le faamai. A o le mea la e mautinoa, faafetai, o lea la pei lava o faleaoga atunuu tetele nei i nei mea. O lea e vaavaai atu o lena lava e amata ona talatala malie ia le feoai i luga o le pepesi o le faamai. O le a sau saunoaga i le vaega lea faamolemole Vaa? O le tele o se lui na tele ana e saunoa mai ai i totonu o Amerika ia le talatala malie o ona noataga. Faapena foi la Australia ma Niu Sila. O le faiga la le faigamalo, e le o se mea fou le faataga o essential services. Ia. E oo foi la le vaalele lea na malaga mai, O vaalele o la e omai ai tagata ia faatasi ma taumafa, aemaise foi fualaau e faaaogaina mo tui, ia aemaise foi fualaau e faaaogaina e gasegase. Po o fea la o la e i ai ia auala e taofiofi ai. E le gata i le taofiofi, a o lea lava e tatou te vaai, lea foi i ai auala e tapena ai ia le lotoifale o le aiga ia, ina ia faaitiitia le faamai, pe aua ne i maua i le faamai, pe maua foi i le faamai, a o la e maua le malosi o le immune system e mafai ona tetee atu ai faatasi ia ma le faasalalauga e tele ma tele ma tele ina ia tapena lelei lotoifale o le aiga ia. O lau la, o lau vaavaai ia na o au lea ou te talanoa atu, e le o le Malo, a o au lea ou te talanoa atu. O le faamai lenei, o le faatamala lava o le tamā ma le tinā latou ia Tuilaepa. Malie, moni O lou faatamala o au, le alai na afaina lau fanau ma lou aiga. E leai la se mea la ua tuuaina ai fua ia lou uso, pe tuuaina lau faifeau, pe tuuaina foi le afioga Tamaitai Palemia, pe a tupu mai ni faapefea i lou loto i fale. A foi ua leva ona valaau mai le Malo e fai tui, na fai lou tui, na uma ou tui e lua ia Iulai o le tausaga na tea nei. A o nisi, ia a na le vaai atu lava o le a feoti e le feosofi nei lava e tui. O fea la e mafua mai ia mea? A, le mea tonu lena lea ou te talanoa atu ai. Ua leva na alaga e fai tui. Ia na uma mai ou tui e lua ia Iulai le tausaga tea nei. Ae le i ai se isi e mai i totonu o Samoa. O le mea moni lena, o le tele lava o matou ina uma matou tui e le i taitai uma le tausaga na tea nei. Tagata la ia pisapisao, tagata tonu lava na e tetee. Lea la ua tatou vaai atu, o latou foi na e manavaina mai ia faaupuga sese. Aisea? Aua foi e finau vale e leai se faavae o latou tala. O le tulaga moni lava na lau Susuga Tuilaepa. A na seanoa e naunau latou e faamaoni ina ia manuia latou aiga, se manu e tausolomua ia i latou na i luma ae le o tua. Tausolomua ia i latou na o e tapena ia lava meaai, lava vaiinu, lelei mama, lelei le fale, ma tulaga faapena. A o le mea lea e foliga e avatu atu sipuni e tagata uma e fafaga ai ma faainu ai, ina ia malosi ia. A o le a ea le mea na ala ai ona ola le ola ina ia malosi? Pe moni lelei faafetai tele pei o le mea lea e tulai mai i o tatou tagatanuu, pei o lea ua fai ma tusi i le faigamalo, tusi i le faigamalo, ioe. A pei o le lea la ua e taua, o le mea lava e pau lava le, ioe, le fuifui niu i le ulu lapalapa. Ioe, lona uiga, o tatou lava tagata o le a faaletonu ai le mea, aua e le o atu le Malo uu le lima faapea o tatou i le pito lea, o tatou i le pito lea. Ae faafetai, lea la ua manino le vaega lea i lau pa le tala ma ua faateia le i le i le i le maliu o si tatou uso ia Vaele. Le a se tala lata mai i le i le sa faagasegasea le uso pe o se ma'i oso, ia po o le a lava le tulaga o i ai, ae ta te le i oo atu i nisi fesili faamolemole. Vaa. O le fono mulimuli tuufaatasi a le tatou Pati, sa fai i le Aso Gafua lea ua tea atu, e pe le Aso Gafua lea lea na tea atu nei, a o le vaiaso na tea atu nei. Vaiaso lea na tea atu nei na sa fai ai le fono. Ia sa fua i le taimi e tatala ai tatou anapogi. Ia ma fai uma ai foi matou tui, matou latou na fai i le tatou Pati. Ia sa pisapisao ai foi ia le afioga i le alii faipule, le Minisita Lagolago, ona o se tagata tausaafia ona uiga loloto ma ona uiga tauave. Ia ma talatalanoa, a o lumanai la pe o le ta o le 9, ae valaau mai le uso ia te au, sau e piki atu le tupe lea e faatau se pusa mamoe e fai ai le tatou meaai. Ia ou alu loa la piki mai ae la tapena ia alu lana fono alu atu ai. Ioe, ia ma tausua le ma le tama, ia laku ua vela kuka, la ua vela le tatou kuka mamoe, ia o le supo moa, ia o le suai'a, mea uma. Ia alu atu lava le tele foi lea ona tala ma matou talatalanoa. Ia na uma lava lea ma fai test foi ia, ua test uma matou pe i ai se isi e i ai se pe tauavea le faamai, e leai ma se isi, manuia uma i matou sa i ai. Ia uma loa ou fai atu i le uso, ta atu le momoli atu au i lou fale, ona e te le i sau i lau taavale. Ia ma se i to atu e asi muamua lou kogakoko e tao mai ai. Fai mai si uso, ia, manaia lea e i ai le faipule o le afioga i le Minisita Lagolago e fai mau driver e ta te o e asi lou maumau. Ia ma oa ma si uso, ma ua e le mamao atu, ia ma talanoa tu tama pue aka o le koko. Ia se pe faalima ea na pue ana aka. Ia ma aumai loa, faamavae ma aumai momoli mai au. Aso Gafua lena, Aso Tofi, le po po ua ta le afa o le 8. Ae valaau mai ia malo. Vai, na le uma le lockdown. Ta o loa laia lea ta te momoe i uta le aisa. Ia ma tamakamaka i lau 500 eka i lana faatoaga, e sao la ia le afioga o le matua lelei o le faatoaga le lelei lana faatoaga ava ma le talo i luga la i ina i Safune. Ia le Aso Tofi la lea, le afa lea o le 8, ae ta le toe pe kuata i le 9 se taimi faapena, ia po o se taimi, ia po o se po o le 9 i le taeao o le Aso Faraile, o le Aso Tofi la outou, ae valaau mai Laauli, Vaa, fai sou ofu, ta o e asi ia se ta uso, ua maliu Vaele. Oh, sorry. Ia, na umi na ou ofu, ona lea na ma talanoa i le po, afa le 8, a lea ua valaau mai i le taeao, mai ua maliu Vaele. Ia, umi lava na ou nofonofo fai atu, e sao lau tala, mai Vaa, e le se tala e te fia faalogo ai, ae fai sou ofu. Ia koe piki oe ka ua lau fai vavao, manatua foi le Aso Tofi lea e fai le vavao. A, toe tatala i le, ta toe tatala la i le Aso Faraile lea e fai le vavao, ta tatala i le Aso Toonai sosoo ai. Ia, afio mai foi lea o le afioga i le Minisita, e piki ma o atu, ia ma o atu, e le i leva ona maliu si uso. Talofa e. Ma o atu loa fai le lotu, ia na o ia ma si ona faletua, ia ma si ana fanau, ia ma nai tagata toafa o le aiga la e tuu mai. Ua maliu ia Vaele. Ia, ma o lea ua tatou talanoa, o le gasegase na maliu ai Vaele, e pei ona lipoti mai i ai si ona alo o le fomai, she's a doctor, fomai ia ua faaoo ma o la e galue i le falemai ia si ona alo tamaitai. Ia ma o ia sa fai mai le lipoti, si ona tama, o le heart attack. Oso lava lona fatu na agai atu i le faletaele faamalu, peitai ane e le i ki le paipa, and collapse ai i ina. Na agai atu i latou ma maua, o lo o mau pea lana manava, sa tapena uma mea uma e masani ai ia, valaau le ambulance, peitai ane, ia, ua le toe foi mai lona soifua. O le tala atu lena, ia ma oo atu ai i le falemai. Ioe, ia, Vaa talofa e, ia, tau sola foi lagona i lenei taimi e. Ioe, lelei o lena e te lua mafuta ma le uso ma te le i feiloai. Ma te le i talanoa foi lele faasaga mai faasaga atu. Ae na ou matauina ona uiga ma o lana tone, o lona leo. Pei se leo se tagata foi e faafafa lona leo ma ona uiga loto maulalo. Ioe, tailo pe te sese pe sao lau tala i lau na i ai lava le taimi e taulai ai lau vaai i le uso lea, ma lou le iloa, le taulai tonu lava lau vaai i le tagata le a. Ioe. O lea ua o lea ua pei ua amatamea le isi vaega lea i lau faitau ia latou, o lea ua faapea o lea e le i oo i le taimi e teu ai le faipule, a lea ua amata ona aumai tala i luga ua feosofai lau susuga ia ma le taitai o le Taitaifono, ua amata ona o i le itumalo Gagaifomauga Nu.1 pe sao pe le 2, ma amata ona taumafai e fai numera 2, ma amata ona taumafai e tapena se campaign mo le. A o lea o lea taatia le tino maliu e le i tuua ifo i lalo. A o lea ua amata ona, o le a se faamatalaga, e sao ea nei tala ua agai mai i luga i le social media po o le uiga taufaaleaga lava lea o lo o fai? Faafetai. E lelei pea lou faamatala atu ona o mea moni lea la ou talatalanoa atu lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga Samoa. Faafetai. O si uso lea e faasaga mai i ai ia tuuaiga ia lea e fai mai o le alo o le faipule. O si uso lea na, o si uso tonu lava lea sa matou taumafai faatasi ina ia mafai ona agai mai Vaele mai ia le amataga, ia ma lea na agai mai Vaele manuia, ma o lea na i tua foi le latou aiga, sa i tua foi ia ina ia manuia Vaele. Ai se vai. Lea la ua, lea la e auala mai tala a tagata le tusitusia ma faaleaga mai ia Laauli e uiga i si aiga lea. E sese lena tala. O le mea muamua, e lelei pea lou faamatala atu, e toatolu sui o le itumalo lea na valaau mai ia au. Toatolu. Na ou fai atu i ai, ia, mo le tou silafia, o se tulaga le migao lea ua outou valaau mai ai. Mea muamua, e faaaloalogia e le aiga lenei ia le afioga ia Vaele. E le gata o ia o le tama o lo outou itumalo, o ia o le Minisita Lagolago, o ia foi le Taitaifono o le Palemene i le tupe, ae tele ona tulaga, a o se uso ia matou, ma e le mafai ona matou talanoa i mea ia, e sa. E aumai e le Atua le laolao e talafeagai lelei, tatou soalaupule lea. Ma e afai ou te vaai atu e tautala mai nisi o toatolu lea, ia ona ou tusi atu loa lea i luga. Ae ou te musu e tauvalea atu o latou igoa leaga e le o tagata e toatolu lea e aumaia le tala lea. Ae toatolu na valaau mai ia te au lau Susuga Tuilaepa. Manaia. Lea la e leai se isi o latou e talanoa mai i le mea, ae ese le tagata lea ou te vaai atu i tala ia e fai. A o le tau fua o le suafa o le afioga i le Taitaifono, e oo foi i le Taitaifono sa ia otegia foi tagata ia toatolu na vili foi i Taitaifono. Ma na uma lelei foi na fai ai le Taitaifono. Lona uiga, e i ai se isi leo sese na maua mai tua o tala ia, lea e aumai e le isi tagata, ae ona o tagata ia toatolu e le o tagata lea e fai mai le tala. Ia mo le tou faafofoga Samoa, e sese le tala lea na aumai. Sa matua matou tapu lava ma matou fai atu e sa, sa na faatalanoaina se mea lea. O se le migao ia ia tulaga uma i le afioga i le tama o le itumalo. Ma e pele ia i matou Vaele, ma e le o se taimi foi lea, o lea ia i matou le galuega e tapena faatasi ma le faletua ma le nofo a alo, ia auala uma ina ia maopoopo le taimi e lafo ai ai le sa folau o le afioga i le faipule, tama o le itumalo. Faafetai Vaa. O le a se finagalo faaalia o le Kapeneta ina ua faia se tasi o pou, se tasi o poutu o le Kapeneta? Le gata i totonu o le Kapeneta ma le Palemene, o le a se, le a sa outou vaai i le taimi nei faale-Vaega Faaupufai aemaise lau Afioga i le o le aotusitusi o le Aiga Faaupufai. O i ai ni suiga i la outou vaai po e faapopolea outou ni tala, aua o lea foi ua amata o tala lelei ma tala taufaaleaga lea ua amata ona satia ai le faalogo. O le a se tapenaga a le tatou aiga i le taimi lenei ina ia feteenai, ia tetee atu i le i tala feaveai lea ua sau? Faafetai Tuilaepa. O le tatou aiga o lona igoa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Thank you. Faafetai. Ma e ogaoga le tui o le oti. Ae faafetai ia Paulo i le 1 Korinito 15 lona fuaiupu e 45 faasolo mai le 46 faasolo mai ai. Ua uma ona ia valoia, ua faiaina foi tui o le oti ia e ala i le maliu o Iesu Keriso lea na toe tu manumalo mai ai. Ma ua uma foi ona fai a matou tala, uma ona matou talanoa i le tapenaina e le Atua o so o se tagata, atonu e eseese o tatou taimi, ae o tagata uma lava e feoti. Lona uiga, ta te talanoa, ta talanoa faapenei, oo se taimi faapea, talofa e i si tama o Vaa, talofa ia Tuilaepa, tulou lava. O le upu ia, a o le mea moni, e pule le Atua, e fai le moto, e fai le matua, o le aso e fanau mai ai ma le aso e oti ai, o le aso e toto ma le aso e liaina ai. O lona uiga, ona o tatou tagata kerisiano, ua mama ai tiga o le oti. A o le tapenaga lava a le Vaega Faaupufai, o lo o soifua le Atua tatou te faatuatua ai, ma e na te aumaia foi se tasi, e pei ona pau le toa, e toe tu le toa, a o le Atua na te tofia i tatou uma. E la e mafanafana lava le Afioga i le Tamaitai Palemia, faapea foi le Kapeneta, ia tainane foi lo tatou aiga, aua e ioe, o le igoa na tatou o le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Tali mai le Atua i tatou tatalo, tali mai le Atua. E faigata ona toe faaluaina ia le Afioga ia Vaele. Ni ona uiga, uiga ese na e taua isi ona characters o le loto maulalo, o le tagata faamaoni, o le tagata onosai, o le tagata finau, oka le tele o uiga loloto, characters manaia e atagia i le tagata i taimi o fono, taimi o togalauapiga, taimi foi e saunoa ai, taimi e lauga ai, ia faapena foi lana faigalotu. E matua loloto uma mea uma i le tagata na te maua mea uma. Lea tatou te faafetai ai, e i ai se tasi o tatou tamā na te tauavea le fua le FAST, e toa le loto i le Atua, e toa i le aganuu, e toa foi i so o se vaega, e oo foi lava i le va nonofo ai ma i tatou. Faafetai o se tala faafiafia loto. Vaa, ioe, e ui ona o lea ua toesea se tasi o faamoemoeina, pei sa fai foi ma mea e tua i ai ia le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. Ia e i ai lava le manatu o le Atua lea e faatuatua i ai tatou, e le o se Atua e oge tagata. It's only a prediction. Uso. Aua e le mafai lava ona tuuaunoaina, e i ai lava le taimi, ou te le talanoa i le, ae o se, o le a se prediction, e toe tulai mai se sui o tatou i i lava i le Gagaifomauga 2, e ui ona o lea e le i talanoaina mea ia, a o se vaai mamao, ioe, e ono toe tulai mai se sui o tatou i ina. Faafetai, faafetai mo le fesili. E tatou talanoa i le taimi a o le i tulai mai le tatou aiga faatuatua i le Atua Samoa tasi. O le faigata ia na asa. Faigata na faataumuaava ai tatou i matagi vale o le olaga. Faigata, 2019, 2020, ia faasolosolo mai loa i le amataga 2021, pale loa tatou. Tele loa le perception, le suiga, suiga fou ia na tatou alalaga ai, mai ai ia perfectaga. Suiga lelei ia na tatou talanoaina ai, o le oo le faasoa i tagata lautele. Ia tasi la le afioaga, tasi le itumalo, ua matau, ua latou alalaga i le faasoa lea. Ia ma e pei o auala ia o talatalanoa atu ai. E le, ua tele le galuega na faia e Vaele, tele ia o le galuega, e mafai ai ona avea ia lona lelei ma ona tiute faamaoni ma le alofa e fai ma auala e teuteu ai ma faafaigofie ai se tasi o sui e momoli mai e le Atua mo lo tatou aiga o le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Faafetai. Ma e leotele galuega, e leotele galuega i lo se isi lava vaega e mafaufau i ai se tasi. Ae silisili ai, e tele le Atua lea tatou te faatuatua i ai, e faatino ai o tatou tiute tauave. Faafetai. Ua e taua tonu lava le upu lea Vaa, e leotele galuega. Ae pei tasi lea auupega a le Hero PP o lea o lo o alaga nei. E leotele galuega. A ua ou fiafia la lea ua e talanoa mai i le mea lea. E mafai ona e faalautele pe a faapea e fesootai le leotele o galuega a le Hero PP i le 20 tausaga ai ma le leotele o galuega a le tatou Aiga Faaupufai i lenei taimi puupuu. E mafai la ona e aumaia se eseesega o le leotele galuega ia e lua i le 20 tausaga ma le taimi lea mo le faafofoga a le tatou atunuu. O le talaave ina ua tulai mai le Afioga Vaele, na matua maofa le itumalo atoa e ala i lana tapenapenaga ina ua oo i lona itumalo. Na ia togitogi faamataia ua le aumaia se fusi e tasi ia le itumalo, ae ua ia afio ma ulufale o Ulumaota i tapu afanua ia faatasi ma malae taua o afioaga taitasi, ina ia latou faafesagai, silasila mai, silasila atu. O le fesili na fesili ai le tele o tagata, o fea na i ai nisi faipule ua tuanai, ae ua tulai mai Vaele ua ia faia le vaega lona amanaia o le itumalo. Amanaia o le itumalo. Ma faafetai i le pitonuu ma le afioaga ma le alaalafaga, i pulega alii ma faipule, tainane foi failauga, ia faapea faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, tupulaga, na ia momoli lana faaaloalo i le i tulaga na eseese na, na au lava lana faaaloalo i tupulaga e le i ai ni matai po o taulelea i latou na palota. Manaia ia o lona vaevaeina. Auala maualuluga na ia faaeaea ai. Ia le gata foi lea, o le tulaga lea ua tapena e Vaele, ina ia fai ia se fale e mafai ona ogatotonu agai i ai le itumalo, ma agai atu i ai e fai ma maota e galulue ai ia le komiti a le itumalo, ua uma ona lesitala, faatasi ai ma le aufaigaluega, ia ma agai atu ai le miliona lea e fesoasoani e atinae ai lauta ma le tai, ia aua i latou e le o tagolima e leai ni galuega, ae faaaoga le atamai lea i o latou laufanua e le gata i tuamaota ma tualaoa, e fesoasoani e tapue ai ma maua ai le oloa ma le tamaoaiga e faaooga ai tamaiti, ia ma faatautai ai nisi manaoga tupito e auauna ai foi i le Ekalesia. O nai vaega na o lo o galue i ai Vaele, aemaise foi ni semina faatoa uma atu, sa ave Vaele ma aumai ai lona itumalo ma faataunuu, aua aoaoga faapitoa mo le faatoaga po o le ia le latou tualaoa ma tuamaota, e le i leva atu na fai na mea, pe a ma le 3 vaiaso talu ai. Faafetai. Ia, e i ai la le talitonu, ou te manatu o lea ua alu Vaele ae tuu atu ona aoga e faleaoga i le tatou aiga mo le tapenaga i le lumanai. O le a ta foi mai i le vaega e faauma i ai le ta polokalame ona o le ta taimi, Vaa. O le a se tulaga o i ai ia le tatou poloketi ia foi lea, pei o i ina e alu alu lava le mau mea uma, ae pei e toe liuliu lava le taimi o le ta talanoaga i le poloketi lava lea o le social development mo le faamanuiaina o le atunuu atoa i le taimi e tasi. O tulaga lelei lona faagasologa i le taimi nei? Lau Susuga Tuilaepa ma le Faafofogaaga Samoa, na fai loa ia le tatou loka lea i lalo ona taofia uma lea o fuafuaga tauave a le Malo. Ae ua uma ona fuafuaina o le vaiaso lea na tea nei sa tatau ona amata ai ona agai loa ia seleni ia e 200,000 e faamausali ai ia latou fale ogatotonu ia e fai ma nofoaga e fai ai fono a le itumalo. Ia faatasi ai ia ma tupe ia e fesoasoani e totogi ai le aufaigaluega, ia faatasi ai meafale, ia faatasi ai o lea ua fau ia tatou Tulafono e tauave ai le faatinoga o galuega ia. Ua maea ona tapena e le Afioga i le Taitaifono ia ma le latou Komiti Tumau, e le Steering Committee, ia vaega uma ia, ona e le o toe lava tele, le o tele se taimi o totoe. Peitai ane, ua taunuu mai ia le lockdown lea, ma avea ma auala e manatu le Malo, ave le faamuamua i le soifua maloloina, ina ia aua ne i maumau se ola se tagata toatasi i lenei faamai. Ia lea ua outou silasila mai ai, matua pulu naunau le faigamalo ia au i tuluiga uma o Samoa, ia auala ia e ala i tuiga, e ala i le siaki, ia faatasi foi lea ma auala e fesoasoani atu ai ia Matagaluega eseese lea e i ai i totonu o le lio lea o le NEOC, ina ia mafai ona faatino o latou tiute tauave. A na le seanoa lea, se manu ua tatou agai, peitai ane, o lo o toa pea le finagalo o le Afioga i le Tamaitai Palemia, o lo o soifua Ieova na te molimoli mai le laolao e mafai ai ona faatino tiute e pei ona tuuina atu ia i tatou. Tatou tatalo, e le o toe mamao le aso, ae faatinoina loa lea o tatou faamoemoe i le social development, tai miliona lea e avatu muamua le 200 i itumalo taitasi, ina ia faatino ai i le faamoemoe. Faafetai Vaa, ou te manatu o lea ua ta oo mai i le siui o le ta talanoaga. Ou te momoli atu le agaga faafetai tele ia te oe mo o lou aumaia o information ia mo le silafia o le tatou atunuu. E i ai nisi vaega o le ta auaunaga i lenei afiafi, faaigoa ia o le ta auaunaga faifaatasi, aua lava le foi mo le logo maua e le tatou atunuu. E i ai ni vaega, ni fuafuaga o tapena i ai le tatou Aiga Faaupufai ma le Faigamalo i le taimi nei, ae le i oo i ai le ta talanoaga. E i ai nisi mea taua e te fia faailoa mai ae ta te le i faaiu lenei aso. O le tulaga foi lea pei ona avea le le lua aso lea sa fuafuaina foi e le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta ona o le logo sa avatu e le NEOC ina ia mafai ona tapunia ua lava le lua aso amata mai le 8 i le 2, ia lea na tatou vaai e le gafatia aso ia e lua. Ia lea na toe saa le fafao ma toe faitau tupe le taulafoga. Ia mulimuli ane ua tatou vaai atu, lea ua aumai le vaiaso lenei e 3 aso. Lea la na amata ananafi, ae ua sui le taimi e amata mai le 6 i le 4. E le gata la ua tele taimi, ua 3 aso e tapena ai le lotoifale, a la foi e fai lava galuega a le aufaigaluega totofi ina ia mafai ona faaitiitia ai ia le numera o i latou e le i tui, ia tatau lava ona au le tui ia oo atu se tumela maualuga e faaitiitia ai i latou e afaina. Ae afai foi e afaina, a la foi ua oo atu ia togafitiga e mafai ona togafiti ai, e le gata i Tumua nei, ia faapena foi Salafai, Manono ma Apolima, ina ia laugatasia uma i latou e maua le malosi. O se tulaga lena e tatou te faafetai ai le Faigamalo ina ua latou silasila atu i le tulaga o le 2 aso e le talafeagai, lea ua tatala mai le 3 aso, ina ia mataituina pea ae le utuva ia auala o le faasalalau mai le gata i le televise, leitio, nusipepa, ia faapea foi ia upega tafailagi, ina ia nofouta ai tagata i auala e togafitia ai ia le faamai, ia ae tainane so outou logologo puialii ma valaau mai foi i aiga taitasi, ina ia tapena le lotoifale o le aiga latou, ina ia saofaga ma faaitiitia mai ai i latou mai faamai. O se fiafiaga lena, ae pei o le tulaga lea ua e saunoa mai ai, toe a 3 ia nai masina ona uma atu lea o le nofoaiga i lenei tasi le tausaga. O lona uiga, o le tatou faigamalaga, e sao ai ia le penisula i le siui o Salafai, e ui lava na lutia i Puava, tatou te mapu lava i Fagalele. Aisea? O lo o soifua Ieova, faatuatua i le Atua. Faafetai i la outou tapuaiga tatalo, faafetai i la outou tapuaiga alofa, le gata i meaai, o taumafa, i seleni, a o fesoasoani i so o se vaega, ina ia mafai ona alo ma uli lo tatou sa. Ioe, tele ia o galu fatitoto, peitai ane o lo o i taumua pea le Atua e tapasaina i tatou ina ia manuia la tatou faigamalaga. O le tala atu lena, e tatou te le vaivai faamai ua oo mai, tatou te le vaivai foi pe a lafoai se sa o se tasi, aua tatou te iloa le Mataio 6:27, o ai ea se tasi e mafai ona toe faasili atu lona ola i se aga e tasi? Leai ma se isi. Na o le Atua soifua e pule i le mea lea. Fai lava lo tatou taumafai. A oo foi i le taimi e sau ai le valaau ia taua, ia e le o se mea o ia faamanuiafaga ua leva ona ta tapena, aua ou te vaai atu o oe o le tagata o le lagi. Maua e taua le fiafia. Malo, faafetai. Ma le isi tala se o ta fiafia tasi atu ai. Ma o lau fesili tasi lava mulimuli na faamaela le tatou polokalame. Lea ua sau tala i Samoa na ua aumai le tala mai le Kapeneta i le faanofoesea, na ua le o toe 3 vaiaso, 2 vaiaso, a na ua 7 aso na pe ua request e le Kapeneta i le New York mo le faaauauina o le faanofoesea. O le sao lea? Ia, ua e silasila la i aoaoga lelei, aua ma le talanoa na e fai mai la e faanofoesea oe i lou potu. Ah, manatua le mea lena. Ia, a o matou la, o lea la e lei oe pe na o le tasi, na o le 24 itula e solitulafono loa. Ah. Ia, o le a tai matou, o le 7 aso o le umi foi lava na e nofo se, e uma ane le aso e muamua, aemaise tatou nei pisi. Ua pei ua e faavalevalea ea. E uma ane. Manaia, manaia tele, manaia tele. O le 3 vaiaso o le matua umi lava. E uma atu ua tusa ua e malosi i le tino, a ua e mai le, ua e mai le mafaufau, ua umi ke. Manaia. Malo. Tele. Manaia, manaia ua toe maua si ta ata ua uma le ta polokalame. A manaia le fuafuaga mo, manaia le fuafuaga ese le atamai o fuafuaga a le Kapeneta, o le sao lea. Ah. Faafetai. Ia atonu pe ua umi foi lena fitu ia. Ae na aumai lava 24 itula po o se tou mea na e fai ua manaia foi. Ia tatou o i le 7 aso. Ah. Manaia, faafetai. Ia, Vaa, ona o le ta taimi, ae mo lenei lava aso, e le faaitiitia le agaga faafetai i lau Afioga i le Failautusi. Tele lou taimi e faaaogaina e le gata o feau faaleaiga, o feau faale-Malo, ia aemaise o feau a le tatou aiga faaupufai pei o oe na e vae ma lima i le tatou aiga. Ia o lea lava ua faaagaaga si tamai itula lea e ta te talanoa ai ma aumai le lotoifale o le tatou aiga. Ona ou manatu ai lea, ia, o le a faamatuu atu oe e te alu e tele ia au, ioe, ta te toe feiloai foi i le aso. Pau o le mea, faafualoa lou soifua. Tai lava. E te tautua i totonu o lou lava lio faaleaiga, ia a o si o tatou aiga ma le tatou Malo e moni e te le o galue i totonu o le Malo fou, ae pei ona ou fai atu, o le Malo fou, o le FAST, o le FAST, o le Malo fou. a o oe lea pei o lea e faatinoa galuega a le FAST, manuia tele ou faiva faafailautusi, ia, ma le tautua i le Tamaitai Palemia, ia, ma le mamalu o le Kapeneta, ia, ma le tatou Vaega Faaupufai. Atu ia lenei avanoa e te saunoa ai ma faatofa mai i le ta atunuu, ta toe feiloai foi i le aso Lua o le vaiaso fou. Umi le soifua, o le mea sili lea aua le tautuaina o Samoa. Ia, Samoa e ese foi faiga a le Atua, na te silafia lo tatou taeao, tatou ola ia ua na o se puao na ona aliae mai ma toe mou atu. A o le tatou tapenaga, e le iloa e le tagata lona ia aso. Ae o Samoa ia e le o se atunuu soifua faaloaloa, o le Samoa e i ai ona tapu. O le a foi sa matou tala ua le tautamalii i lau faafofogaaga, po ua soli tapu, ia alofagia faamagalo. Ia ne i matou naunautā foi avea le mua matou aleu, ia o le naunau lava ia tatou maua le fiafia faatasi. Ae alofa tele atu Samoa mo lau tapuaiga, faafetai foi i lau susuga Tuilaepa mo le faatagaina o au, ta te vaavaalua i lena itula e mafai ai foi ona tuuina atu ai nai tala, ia aua foi la outou faafofogaaga, alofagia e le Atua outou valaauga i so o se vaega o lo outou galulue punouai ai, ina ia tautua ai si o tatou atunuu, tautua ai Ekalesia ma aiga, ia e silisili ia viia ai le Atua. Soifua Samoa. Soifua ma ia manuia, feiloai le vaiaso fou. Faasoifua. Ia. Faafetai tele i le uso a auauna, le susuga i le le fetalaiga ia Vaa, ia, e tusa o le tautua faifaipea ma le faaauauina o le ma polokalame i aso Lua taitasi o le vaiaso, o le aso Lulu lena i totonu ia outou i Niu Sila ma Ausetalia, aemaise foi le atu Samoa, ia, e pei o aso na e faaauau ai le ma polokalame lea, ioe, i aso Lua taitasi. Ia, faafetai tele e le gata o lona taimi faaavanoaina, a o manatu e saati mai i ona faiva faafailautusi, ia aua lava le tautuaina o la outou faafofogaaga. Se leaga e faigata oe Samoa, o le atunuu e faamaliegata lau faafofogaaga, ia ae faafetai i le uso, ia ua mafai ona fesoasoani mai, se pei ua tatau fefe faafesagai ma outou se, ioe, le atunuu e faigata ona faamalie le finagalo. Ae ui o lea, faafetai la outou faafofogaaga, faaaogaina foi ia se matou tua aua le faafofogaaga ia a lo tatou atunuu. Pau o le mea taua, ia faaumi le soifua ma le ola, e le gata i le la itu ia te ia, ia a o lau foi nofonofo atu, ia o lau tou foi faafofogaaga, aua e tatau lava ona atoa e faaifo'i, e le sili le ta'i nai lo le tapuai, e le sili foi le matau tua atu nai lo la outou tapuaiga ma la outou taputapuai mai, ioe, i o ma faiva e saati atu, ia aua lava la outou faafofogaaga Samoa, ia faamalieina outou i so o se itu. Manatu, ia, o le a ta atu le tatou pese lea, foi mai lea avatu ma tatou tala fou ia mai Samoa ua taunuu mai, ia ona avatu lea o le vaega mulimuli o le tautua moe. Se mai lau faafofoga. fakaoo mai nei aso filemu. O sautua lasi mea uma i le vaai o ai o se lagona e faia ina mua i le namuli mai. A o se tautai poto se i ona fuatia le tai o le papau ma lona loloto o ia le o pehenina e natia ai loku afu toto. A aue o le faatoaga e polafi mai aue lou ne fatu pe ea oi ai sa ou totoina ma lou maamaoni ina ia fua mai. A aue o le faatoaga e polafi mai aue lou ne fatu pe ea oi ai sa ou totoina ma lou maamaoni ina ia fua mai. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. El Rupio's Tuna Market i te tonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fia atu matala atu o aao i le El Ruper's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau Vai le te te se nei mai mau A fifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai whapito i te tonu Vai i masai pape o se tomu Mela mai loa o le tama se whaalai. Ngā pese ange so le ngā leo Sofia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu lenei taimi. Ka ki koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. I taimi o le ia aemaise a ka male ia o le matou aiga e 100 a popo e fai ai le Oi, palusami. Ia lea ua tatou i nei atunuu. Ia. E pau e ke kau silafia se fale mo i O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Al Rupa Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma i nei. E maua uma i ina se te alu atu uma le le Al Rupio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805 o lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fa'i, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rupio's Junior Market. Ia, o lena o tatou tala fou, o ia o tatou faasalalauga faapisinisi lena pei ona outou faafofoga mai i ai. Ia, lea ou te faapea au lea ua taunuu mai tatou tala A o lea ou te vaai atu na o outlines ia ua aumai, o lona uiga o lea ua aumai faapea ou te nofo e faamatala atu ia te outou tatou tala fou ia e aumai ia Leilua Mesene Tanielu le imeli mai faapea, le lau tago faitau atu mo lo outou silafia. O le vaega muamua o tala lata mai o le pipisi o le Koviti, e 129 le faaopoopoga ua oo atu i se i ou toe ia lena ou te vaavaai atu ai, 129 le faaopoopoga ua oo atu i le 1,493 ua pipisi talu ai le faitauga o le aso 29 o le aso ananafi lea, Mati 2022. Faatonu e le Kapeneta le na o le 7 aso e faanofoesea ai tagata nai lo le 3 vaiaso ma le 2 vaiaso na sau ai. O lona tolu o faasolo itumalo le tuiga Upolu i le aso Tofi nei, 31 o Mati, o Savaii 1 o le aso muamua o Aperila, ina ua taunuu ai le vailaau e 70,000 ia le vaega o le Pfizer. O le lona fa, ia, o lo o faapea mai e le i manuia le solaaga a pagota na taumafai ai e sosola i le aso Lua, o ananafi lea, le aso 29 o Mati. Lea e faapea mai e le i manuia ia latou na taumafai e sosola ese ma le falepuipui. Ia o ai lava o lo o faapea ona fai nei faiga e i latou o lo o faapea ona nofosala i totonu ia o le falepuipui Tanumalala. Ua vaavaai i le taitasi aso o tapunia ai auaunaga ma toe tatala i le isi aso e sosoo ai, faatasi ai ma le faataga ona malaga mai tagata Savaii i Upolu mo malaga i fafo ma mo maliu i tagata e patino tonu i le maliu i lalo o ni faamaoniga maumaututu. Ia, ioe Samoa, faamalie atu o lea pei ua aumai faapea tatou tala fou mai i lo tatou atunuu, ia ua lava la outou faafofogaaga. Ia, ae le afaina, lea lava e pei na ona avatu faapena, ia e faigofie foi ona outou malamalama ai. O le vaega mulimuli o faasalalauga faapisinisi lea na avatua, ia mo i tatou uma o lo o na ua faaaogaina le tatou vai foi lea o le le a le igoa o le vai? Asia. O le Asia ma le Shell pei e aumai faalua. Ua tele lava se taimi e faamatala ai le aoga o le vai, ma o le toatele foi o tatou na ua faaaogaina ma o lo o faapea, o pau le tala o lo o manaomia, o lo o faapea ona faaauauina le manuia o le toatele o i tatou i le vai. Valaau mai i le telefoni mo i tatou i inei i Amerika, valaau mai i le 562 370 0062. Toe faafofoga mai mo i inei i Amerika, valaau mai i le tatou telefoni 562 370 0062. Ioe. Ia, lena, fesili mai mo au pe fesili mo Soli ina ia faigofie ona faamalamalama. A i ai se mea e te le malamalama i le vai, fesili mai lea ia te au. A faapea e te le malamalama ia Soli, ona e fesili mai lea ia te au, fesili mo au. Ioe, na ou, e leai se mea e misi pe a ou faamatalaina atu ia te oe. O le tala moni lea ou te fai atu ia te oe. Le a lava so o se ituaiga mea o le vai, o lona itu faapisinisi, fesili mai ia te au pe a e le malamalama i le faamalamalamaga, ioe, Soli. Ae aua te toe valaau i Niu Sila ma Ausetalia, ia e malamalama lelei. E ala ona ou faaaogaina i latou ina ia mafai ona malamalama le eseesega o Niu Sila ma Ausetalia ma tatou i inei i Amerika. Ae le faapea e ala ona ou fesili ia i laua e le malamalama tatou. Ioe. Leaga e pei e i ai nisi o tatou na pei ua valaau i Niu Sila e faapea e sili atu le malamalama o Niu Sila nai lo le tatou tautua. Lea ua ou fai atu ia te oe, a i ai la se isi mea e te fia malamalama ai, na e valaau sao mai lea ia te au, fesili mo au ona ta faafesagai lea. Ioe, e mafai foi ona ou talanoa faafomai atu ia te oe pe a faapea e te le malamalama i le itu, mafai ona ou talanoa sao atu ia te oe. Mea ia ou te talanoa ai, matou te talanoa ai ma ou fesili i ai, e ala ona ou fesili mo le malamalamaaga o tatou i le vai. A o le malamalama lava ia i le faiga o le vai ma mea, lona itu faafomai, lona itu faapisinisi, 105, 110% i le tautua a le tatou, ioe, auaunaga. Valaau mai la ia tatou i inei, ae aua le toe valaau mamao i o, ioe, mo lo outou silafia, e te valaau sao mai lava, a e le malamalama i le faamalamalamaga e Soli, ia ia se i fai atu lau faafomai ia te oe. Ae fia faamalamalama i mea tau pisinisi, fesili ia te au, se i ou tago e coach atu oe i le tulaga lena, ioe, aua te toe valaau mamao, ioe, ma le confuse ai o tatou. Ia, o lena tatou vai na o le Asia. Mo i tatou lata mai i nei i Long Beach, o Carson, o Compton, Lakewood, o le agai atu foi lea agai atu i San Diego, o Westminster, Garden Grove, faasolo atu i LA, faasolo atu i laku i San Bernardino, lea ua maua e le tatou ofisa le vai. A faigata ona give out au information, leai sau bank card, leai sau debit card, valaau sao mai le telefoni lea, sau e piki atu lau pusa vai i nei i le tatou ofisa. Ioe. Lea ua maua i totonu o le tatou ofisa ia le tatou pusa vai pe a faapea, ioe. Ae e le tau, e le faitauina ai tatou e mamao ese atu ma le ofisa, leaga o lona uiga e toe alu atu foi au e totogi le shipping, ia aua e totogi foi e oe le shipping e pe a ou toe lafo atu i inei. Ae mo i tatou uma lava lea e mafai ona drive mai i inei i le tatou ofisa, ia lea ua ou faailoa atu, lea ua maua i le tatou ofisa, faailoa mai, telefoni mai i le telefoni pei ona ou faailoa atu, ioe, valaau mai ona e sau lea e piki sao atu lau pusa vai i totonu o le tatou ofisa nei. Pau le mea e te valaau mai pea pe oka o le gel, e le o, o le gel lava la ia po o le lotion, ia e oka sao lava, oka sao mai ia Soli i le telefoni pei ona ou tuuina atu. A o le tatou vai, o le Asia, lea ua maua i totonu o le tatou ofisa i le taimi nei. E drive mai, ioe, agai mai nei, valaau muamua mai, ioe, leaga e ta le 11 i le po, ia ua ou alu ese ma totonu o le tatou potu nei i po o aso, aso uma o le vaiaso. Ia lena, 160 le tau o le pusa vai, ioe, pe a e faatauina mai i nei, a e oka mai ia maua, e avatu le discount ia te oe, ioe, ae uma ae na faaopoopo ane uma ia lau le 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 a foi lau lau le shipping ma le handling, ia ma le a foi ma le tax, ia o lena ua oo i le tau lena ua 160 ma tupu le faatau nei tatou ofisa i le 160 le tau o le pusa vai. Pusa vai e fa ona vai, fa ona fagu, fa ona fagu i totonu i le pusa vai e tasi. Lona uiga a e manao i pusa vai e lua, e te sau i nei ma le 320. E pei ona ou logologo, a o lea ua tele i totonu o le tatou ofisa mo le silafia i tatou lata mai i nei tatou ofisa. Ia susu mai nei, afio mai nei, ia pe te valaau mai i le telefoni once again, 562 370 0 0622, 622, faamolemole, 562 370 0062. Ia pei o le vaega lena e faauma atu ai le tatou faasalalauga faapisinisi ma le vaega mulimuli o lau tautua mo oe Samoa. E le mafai lava ona ou alu ese ia ma le vaega mulimuli. O le vaega mulimuli ou te tautuaina ai, o se upu faamalosi. Ioe, o le se upu e matou te taotaoama atu ai i le mamalu o le tatou, e le mafai ona aveesea i le tatou auaunaga le mafaufauga e pele i le Malo ua tulai mai e na te faafoeina lo tatou atunuu o se faigamalo o le talosaga ia tumau lo outou alolofa i tagatanuu o Samoa. O lau vaega mulimuli lava lea o lau tautua mo oe, ia tumau lo outou alolofa ia Samoa, tumau lo outou agalelei ia faasaosao nai seleni aua le atunuu o Samoa ma ona tagata. Amata i le tagata taualoa, o le tagata le taualoa, ia manuia tele outou Samoa i le outou faafofogaaga. Alolofa i le Malo o lo o tulai mai, lagolago i le faigamalo ona faasafua atu lea o le agalelei ma le alofa o le atunuu e fai ai mea tou te finagalo i ai. O le Malo o lo o tulai mai, latou te le faailogaina, pe tagata e lagolagoina le Hero PP, pe latou te le lagolagoina le FAST, o latou tiute ma faiva e faasafua le manuia o le Atua ua ala atu i le latou taumafaiga e saili ai i atunuu i fafo, ia laugatasia le atunuu uma o Samoa. Ia le toe oo tatou i le mea pei ona i ai, ioe, na o tea e tau ane ai ma i latou na vaaia le Malo ma o latou pule tutuina Samoa i le taimi se manu lava, tatou te tofu ai i le lua loloto lava, pe ana le toe tulai mai le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. O e lagolago, lagolago, aua ne i fefe e ave le fautuaga. Ioe, e moomia foi e Fiame ma lana Kapeneta, ia ma le vaega o lo o tulai mai, a outou fautuaga, fautua i le alofa, fautua i le agalelei, fautua i le mea e maua ai se mea lelei mo le Malo fou, ona tali mai lea o le Malo fou, ioe, e tali manao o ona tagata, pe te alofa i le Malo fou, pe te le alofa i ai, o le Malo lena na filifilia e le Atua mo tatou tagata. Manuia tele lau faigamalo Samoa, manuia foi lau faafofogaaga Samoa i lenei vaega o le auaunaga mo oe. Ioe, ou te faamalulu atu i lenei vaega o le afiafi ina ua le atoatoa lau tautua ma lau auaunaga mo oe, ia ona e vaivai, e valea foi le auauna, ae ou te faamoemoe i le agalelei faasoa o le Atua i outou finagalo ina ia mafai ona faamanino ma faamalamalama se mea ou te talanoa atu ia te oe. Once again, ou te le taofia lau taufaaleaga, fai pea le taufaaleaga. Leaga o lau taufaaleaga lena e malolosi ai le Malo fou e faia mea i le amiotonu. E leai loa se taufaaleaga, ia ona faapepe atu foi lea ma faagalugalo atu faapea, ioe, le faigamalo fou, ia ma te i. Ae a malosi pea la outou taufaaleaga, ioe, e le se mea lelei, ae fai pea. Fai pea e ola ai mafaufauga o le Malo fou e faatupulaia ai lo latou finauina o le mea amiotonu, ioe, mo le atunuu o Samoa. Ae fai pea si au taufaaleaga, o oe lena e te masani i le mea o le taufaaleaga, seia oo lava ina aoai oe e le Atua, e musumusu atu i si ona tamai leo e te tau le lagona i lou taliga, tuu loa, soia e le manuia ai Samoa, e le manuia ai lau fanau, e le manuia ai lou aiga, ioe, i lou taufaaleaga pea ma taufaaleaga pea. Ioe, taufaaleaga once, twice, and that's it. That's enough. Ioe, aua le fai soo, ioe, ina i mama le vaa o tatou. Manuia tele lau faafofogaaga Samoa. Ia, tatou toe feiloai i le itula o muamua, tatou polokalame masani o le taulogologo e feagai ma le susuga i le alii faifeau. Toe foi lana, na toe lele i San Francisco anapo, sa matou feiloai i le maliu o le matou uo lea, lea ke le pine lea, ia ma le susuga i le alii faifeau ia Moegagogo Tamasese, lea la na te faaauauina le tatou polokalame nei pe a maea i le itula o muamua, toe ki mai ai lau laau. Se aua te fiu e faalogologo siufofoga o le taeao fou, na o mea moi lava e avatu i ou taliga. Manuia tele oe Samoa, soifua ma ia manuia. Nogi sasala ua tosina i le lalolagi. Aua e te anu i le matamatagi. Aua e toe pipisi uma mai te lelai. E maa sa tulafaina e le tufuga. Ua avea mama atu limanu au pito i luga. Kei ʻoe se u safana i le vanimonimo. Te pua o le lagi e le mafai ona lilo. Se maila ua le ave e se aina. Te alo i te alosa o te uu oe i lou lima. Se maila ua le ave e se aina. Te alo i te alosa o te uu oe i lou lima. Aua e te anu i le matamatagi. Aua e toe pipisi uma mai te lelai. E maa sa tulafaina e le tufuga. Ua avea mama atu limanu au pito i luga. Ua avea mama atu limanu au pito i luga.